Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir. Sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wenni Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba ona protokol purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi Nabi, engka Nabi lagi Isra'kan, tapi de' na Mi'raj. Engka to Nabi hanya Mi'raj, tapi tidak Isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung Mi'raj. Cuma de' mi nadapi langit ketujuh, okko mi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramai, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iya gurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, nayala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katok. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de' nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de' namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki bissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katoang, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam, deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi, tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Uwae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi, itu ampai kongkai pammakkae. Tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panrita, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kehusuangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk itu ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iya ko massempajang, Pak Ustaz, namarejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de na khusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccueri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngerratta, iyare'ga iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iyako de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iyako to mai bissaiwi limae, Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iyako to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puangnge timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iyako to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalae. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkeda baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahaba'e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringngeranna. Cuma iyako idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringngerang. Mega ladde ipibicara. Ningngerrani sessa'na, ningngerrani nasu-nasunna, ningngerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkeda untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringerrang narekko ipasiaccorengngi paddoangengngi lalenna. Iyanatu nako nabissai lima ataunna paccajiwi limakku, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta po. Nasaba manessa tau isi suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapaccaji tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccire parengkalingakku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjenne'ta, supaya iya ko massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iya tu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iya tonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie makkada iyaro nabitta wettunna melo ipallaleng penni, laibuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iya ko passarea makkada ibissai, iya ko pahakiki makkadai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kinro ibawa, ibawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawa lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kapole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lokkenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi dia itu na langsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana iya? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iya ko syariakan sininna iyaro onrongnge nonroi leppang Nabitta engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iya ko engka aga-aga mi ilauwi, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lo pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mole Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangngi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge, datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng mellau barakka. Aja nakkeda kenri pasae okkoe. Iya, tapi iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonri biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ko kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengngi. Ikiringengngi Fatihah, bacangngi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki mellau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Purani iyaro made ni. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iyapa namanessa tau salamae, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya biar bangsanaku, kan de namanessa. Aja kan malau gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Itu. Yo, bangsana api kan belum tentu. Majaka makkeda makanja, asu paccarama, baca sangadi mancaji parema pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Sa'ada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Itu dia kan pada manessa. Makanya dari dulu ulama kita itu mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewangi aja na turusi unu makkir. Kong makkeda pertanyakan, pertanyakan, tanya turus atau ya. Iya. Tapakanjaki bani ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kaonna, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapura. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitul Lahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappai penre okko langi. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga yaddempereng lokko lino. Makkeda to panrita pa hikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. Deto tu na, deto, iya ko camat ina jadi bupati, deto tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu, karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tello mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko botting undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, nara yaddempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde paddoangenna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, yang penting tapala istighfarna Nabitta. Gitu. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya bannaro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga naseng Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkeda, podangngi umma'mu Muhammad, iya ko nabaca mui ciceng kossoi, namate iya to esso iya pajamingi, okui surugaku mono. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingi atanna umma'na Nabi Muhammad. Makkeda ko nabaca mui umma'mu Muhammad, ciceng ko essoi, ciceng ko wenni, iya apa jaminanna. Coba kale. Iyanaro ampai terri Iblis, makkedana de' gaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana' appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco' na teppai jami tama suruga, anrasa-rasa pa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli meloka pasalamai. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulung napatabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitaung pasipulung, tappa ninnau mani atau. Gaga. Terima ko tu Ibellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makanya Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, suro ummamu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca muciceng, iya jamingi. Okko surugaku monro. Demi nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okko suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Pak. Betona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca ciceng, iya ko puraki massempajang subuh tabaca ciceng. Kappagi patanni ero to. Iya ko subuh nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui ciceng ko essoi, nabaca mui ciceng ko wenni, ciceng na tabaca, namo ciceng. Ija, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelo-kelong, dena mereka aga, yang penting pekku carana tapala. Ya ko de tulle mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu. Oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminang. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je engka tu biasa narabe tau pandita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahrul Sya'ban syahri," kata Nabi. "Syahrul Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajaba." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo ku makkokkoe nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka. Ko mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang maneng, ilo tobakan maneng. Ya komiki malah maneng. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa lil mu'minina jami'a wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya komiki malah maneng, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslim mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku ini mami salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna guruku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko leta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengngi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan, supaya yulle dapi uleng Ramadan. Nasaba iyatu uleng Ramadan uleng passussu dosa. Makanya aja na tabaca astagfirullah ko Ramadan. Wedding sai baca, tapi imanfaatkan Ramadan dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu mi dosa. Iya ko al-afuwu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasae nangka salah, malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro tip X e ka de nasussi oki e to tattutu. Pada ko engka oki na de pacce, nice, de nateddeng oki e engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya itu ampai ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, iya ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappa ni ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaika tugas. Passidakkae, engka malaika millau doangengngi. Salawa'e, engka malaika laporo'i. Sempajangnge, nacata malaikae tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, mita ladde matajang. Mita laddeki matajang. Kan malaika makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaika, de memang na pada di makkeda wedding mo kapang. Iya malaika de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisi pi mo laporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi ini sifat bicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge itu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala, sekka e nassuroangemmi, haji e nassuroangemmi, puasa e nassuroangemmi, tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi, Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga, iya ko meko langsung loko Puangnge, sempajang mupake, tania puasa. Tania to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaika, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro, ena sikiri e. Iya ko massikkiriki, de napada palanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masero lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iya, ko sikkiri e, wai, timu e mi maccocopang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. De, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala. Mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tudang-tudang mammekko-mekko ko masigi e, de nangaji, de nasikkiri, mammekko-mekko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau make tu. Aja takkeda, "Kasi atu tama masigi, tama matinro, de sakkadaga na jama." Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya aleta ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah biar diketawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasanna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Taala sempajang. Iyanatu ampai Nabitta ijemput langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettunna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda ku iya menre koro Muhammad hancuruka. Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina nattuppung, akka 350 nacenneri lino. Na 350 pannina nattuppung na de nulle menre. Coba dikira. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin," nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta, makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Jadi ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Taala tu onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matangangngi massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong moko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangngi ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tiasa sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sade. A'udzubillahi minasyaitonir, oh, nabaca katun te massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Kokoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tame masigi e massempajang sunnah. Pura massempajang sunnah nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar ro tanaiwi makkeda, "Tau pole kenro ko? Tau ko ka koe?" Naseng, "De, pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napura nalo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda magi nengka tau lelleangngi, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope nokkoro tau baru-baru. Nasabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napura nalo jalo gasa." Betulna. Pura nalo ganrusu, nale de cedde tau tania ko tau okko e. Nenaro naponami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Iya. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gaga maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makanya ruka ko massempajang e, tetta mamaneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattangnga massempajang. Naoni HP ta, tale iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya, miko matale tapesse, makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah i. Iya, ko takoti bami nappa tapesse, nappa tapatama memang, atau isaliwangi tapesse, makkeda wedding pesse ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada mui ko matangangi massempajang nengka anakta terri, tala jaro takokkogi. Nappa iya idi imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e na mubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau upalappessangi terri, upatterri sempajakku." Makkeda Nabitta, "Maga imangnge?" Tapi imangnge aku terang. "Maga imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya." Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asal dia nggak imangnge. Imangnge ya dili, lepoda dia kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang, jolo-jolo. Makkadaka onna sempajangnge tala pakakasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Gitu. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja na nalokko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda, pole te koro makkutana, ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tollo makkutana na so cocok mana itu 10. Iya ko 10 tollo makkutana na tellungi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya kongka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkalimanna terlambatki. Makkedai malaika, "Terlambat ko, Bos. Purano sipabbicara, nak magi nappa ko millau." Kaya kui laleng sempajang, idi nasiwa Puangnge sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloangeng meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloangeng. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang, aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na makomotu tonrona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di to monre millau tulu. Angillauni, aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, bagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang sompa. Itu pengakuan. Makkedati tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah tak bagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala nappaki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati, idi pitu mappunna, idi pitu wajib matoro, iya ku idi na matoro, Pak, dena tu jadi masalah. Makanya itu yang akui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambat ki, malaika e catat, kami sipi nalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gitu. Jadi langsung, iyanaro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitongenna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalata sempajang engka anakta betta. Meki lodongengi sempajang. Lakkai betta aja matoro. Aja mo tamangingi mi lodongeng aja takana tarima mo iya Puang Allah Taala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga pabbedanna tau panrita wali ko milodong sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Taala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Taala makkatenni dalle, Puang Allah Taala matoroi dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Taala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Oke, ro kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoroi dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru teke jalur apa napa dalle. Kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallolongeng, ya makina. Jadi, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, sipolomi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide je nalenga kapang. Okiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau dong, tu joko tiro magare-gare. Natarima mo gaje. Majami mettukki je. Mestinna yakin. Oh, yakin itu. Kayak kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena. Alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga. Nasaba magi? Makkeda Puang Allah Taala, ko ka kapanna ataku monro. Iya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ayo masalah ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Ya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa ni rulle tangi di rumah tadi ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pero makkeda iya ko degaga. Labekki. Kan makkiro. Tuli iya mopa ro kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Taala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma, itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Taala ko kapanna takku monro. Aja tassapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta, urusanna Puang Allah Taala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi ya. Ini jalur asbab ji mi akhir. Tayakini, namo tania ustaz ta suruh dongi, ini na dongi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakaat, puraki mabbere sellengi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa dena jojo ki lalenna sempajangi dongi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca ya. Dena cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingeng, okkone laleng sempajang. Okkone laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Gitu. Ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amaliah-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki ngelodong aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan maraji-raji. Pada ko engka oto mogo, na jadi di tadi sorong ya, mapeddi di itu. Alengi tai nasorongengi. Namo de to massorong ini, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo ya tu. Aja nih di mana sorongi, ya ro padongengi aja nih di mana. Titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, de' namarigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, tasuroi titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya bero. Makkapala Quran, majjenne, de' naleppa pole jenne, de' naleppa pole baca Qurannya, de' nita HP. Iya, idi na sininna, kemana dibuka mana? Iyaro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe napakkapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nappa parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro fokus ko rumah kapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. De' niat ya nana ma HP tapi ni kasih tanah HP. Aja na, tania nana ma mappabittau na moto matoa makoko mapatassila-sila to. Iya, maka. Iya, tau kamu, iya, tentang kasih tanah mo, Pak. Kenri melo na de' nobba setan. Nasi garu-garu mana. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkada saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkada ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ini ko bantu kita. Makanya ko bantu ki pada na oto makkada ku jadi kita sorong silada memang, tapi aku yaling kita na sorongan ni masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini itu luar biasa, Pak. Itu simakna kampungnya. Aja tabiarkan ya anak-anak tau ko maliwaseng ya aja. Masa kongka anreta tapatterui loko na 40 mutu esso na nappa cappu kuatanna he. Masa iya ko makkapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo malo lisu lo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam 1 tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya ko iya, iya, romelo lo mengumrah, namu cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding padecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka to tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasi-asi silessurenna namo kasi anrena maka to rajing kanana sila ada pasti boleh lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Pokoknya memang ni itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko pura ditajama. Seko tomi tu. Iya tamate de ga tambahanna, tapi iya ko tamate napakkapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari apalanna. Naiya mi tu dipassalama ki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nala umrah, sabaraki. Engka anre makalelean nanre nappa jokka sabaraki, wajujue napake mede namapaccing sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedani de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue mabaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah sabaraki, lettu koro labbaika la mala, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokko. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya ko menreki anre haram 40 essona 40 wenninna de diterima sempajangnge. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa diterima sempajangnge. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, iya potensinya itu Pak, kui bantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ko meki yang nggak tahu kanja awessaki. Iya, ko memang magalaki massempajang makkeda de tau mateppe. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkadaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda bacani subhana rabbiyal a'la, akkatellu totoko, tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe. Engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki. Apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi suju tokonni imangnge. Na mesti to yacciori. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi. Nabitta mampareng sahabat e, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki buru rongi bolamu. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Ya weddingngi. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku metete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki buru lo. Aja non mancaji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe pesi garu-garu gitu. Engkani WC wi ku ilala kamara engkani onro setan ya kibua. Nah, makkiro. Ka makkibua ki onro setan to. Aga ibaca ko tama WC wi. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yoko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC wi ka jing. Nah, ko ki kamara taro. Nama-nama itu, ya? Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilala kamara e, na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyanatu nakkeda iya ko okko ilalenna kamaramu monro WC-mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi dituji malo lisu. Iyanatu namake ka tau make galasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkerekanna, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai gare cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia memang matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, Bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir. Sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wennie, Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba ona protokol purani narapeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi Nabi, engka Nabi lagi Isra'kan, tapi de'na Mi'raj. Engka to Nabi hanya Mi'raj, tapi tidak Isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung Mi'raj. Cuma de'mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramai, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iya gurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katok. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuanganna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katoang, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. Deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Uwae Zamzam, iyarega air Zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi itu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air Zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panrita, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iya ko to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iya ko de na makanja kehusuangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk itu ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iya ko engka tau makkeda, "Magiro iya ko massempajang, Pak Ustaz, na marejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iya tu tauwe wettunna majjenne de na khusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccueri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iya miro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngerratta, yarega iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iya ko de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iya ko to mai bissaiwi limae, Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iya ko to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang iya timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iya ko to majjulu mata tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalah. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna de nengka nassuroangengngi Nabitta makkeda baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahabat e iyaro Nabitta ko majjennei makanja paringngeranna. Cuma iya ko idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringngerang. Mega ladde ipibicara. Ningngerrani sessa'na, ningngerrani nasu-nasunna, ningngerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkeda untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringngerang narekko ipasiaccurengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancajiwi limakku tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta Puang. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Ni mana tu? Doccile parengkalingakku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge atie lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjenne'ta, supaya iyako massempajangngi matu, magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iyatu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iyatonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie, makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ipallalempenni, laipuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iyako passarea makkeda ibissai, iyako pahakiki makkedai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawa lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekke dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kan pole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekke dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lokkenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi dia itu na langsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana iye? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako syariakan sininna iyaro onrongnge nonroie leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga miilauwi, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lo pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mall e Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge, datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenroi pasae okkoe. Iya, tappa iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ko kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia. Para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengngi. Ikiringengngi Fatihah, bacangngi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki mellau doang, "Eh, Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae." Purani iyaro madde. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iyatu walli, pada kiburu'na gurutta Saada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Saada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iyapa namanessa tau salama e, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya biar bangsanaku kan de namanessa. Aja kan melo gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu, makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Itu. Yo, bangsana api kan belum tentu. Majaka makkeda makanja, asu paccarama, baca sengaja mancaji parema pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Tapi ini kan dia pada merasa. Makanya dari dulu ulama kita itu mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa kau engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya saja na turusi unu makkir. Kong makkeda pertanyakan-pertanyakan tanya turus atau ya. Iya. Tapakanjaki bani ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kaonna, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapura. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitul Lahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappai penre okko langit. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga yaddempereng lokko lino. Makkeda to panrita pahikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko pura matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. Deto tu na, deto, iya ko camat ina jadi bupati, deto tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu, karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tello mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko botting undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, narai addempereng lokko lino. Nabi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde padonganna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta, makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya bannaro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga nasa Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkeda, podangngi ummakmu Muhammad, iya ko nabaca mui cicak kossoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku mono. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna ummatna Nabi Muhammad. Makkeda ko nabaca mui ummakmu Muhammad, cicak ko essoi, cicak ko wenni, iya apa jaminanna? Coba kare. Iyanaro ampai terri bellisi, makkeda na degaga jama-jamaku sangadinna pappusai ummatna Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco na teppai jami tama suruga, anrasa-rasappa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli meloka pasalamai. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulung napatabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitau ki pasipulung, tappa dinnau mani atau. Gaga. Terri makko tu bellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangi Nabitta, suro ummakmu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mui cicak, iya jamingngi, okui surugaku monro. De nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de, makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Pak. De tona malampe tu. Malampemui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca ciceng, iya ko puraki massempajang subuh tabaca ciceng. Ka pagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso, iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui ciceng ko essoi, nabaca mui ciceng ko wenni, ciceng na tabaca, namo ciceng. Ijan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. De'na malampe. Engka tu malelo-kelong, de'na mereka aga, yang penting pekku carana tapala. Iya ko de' tulle mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya, ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu. Oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminang. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je Engka tu biasa narapi tau panrita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri," kata Nabi, "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajab." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokkoe nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka. Ku mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobakang manengi. Ya ko meki mala manengi. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa lil mu'minina jami'a wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya ko meki mala manengi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku idi pame salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna gurukku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko leta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'ban i bulan salawat. Iya matu ko Ramalang i, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalang. Wedding sai baca, tapi imanfaatkanni Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu'mi dosa. Iya ko al-afuwu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir. ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nengka sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro tip X e ka de nasussi oki e to tattutu. Pada ko engka oki na de pacce, nice, de nateddeng oki e, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, iya ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappa ni ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaika tugas. Passidakkae, engka malaika millau doangengngi. Salawa'e, engka malaika laporo'i. Sempajangnge, nacata malaikae tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaika makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaika, de memang na pada di makkeda wedding mo kapang. Iya malaika de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisi pi mo laporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi ini sifat bicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala, sekka e nassuroangemmi, haji e nassuroangemmi, puasa e nassuroangemmi, tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi, Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga, iya ko meko langsung lokko Puangnge, sempajang mupake, tania puasa. Tania to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaika, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro, ena sikiri e. Iya ko massikkiriki, de napada palanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masaro lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iyo, ko sikkiri e, wai, timu e ni maccocopang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. De, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala. Mallebu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tudang-tudang mammekko-mekko ko masigi e, de nangaji, de nassikkiri, mammekko-mekko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau make tu. Aja takkeda, "Cek, tu tama masigi, tama mi matinro, de sakkadaga na cawa." Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah biar diketawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upaseng na makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala sempajang. Nah, iyanatu ampai Nabitta ijemput langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettuna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda ku iya menre koro Muhammad hancuruka. Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina nattuppung, akka 350 naccenneri lino. Na 350 pannina nattuppung, na de nulle menre. Coba dikira. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin," nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta, makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Iya. Jadi ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matangengngi sempajangnge, atau lalo ki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong moko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangngi ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tiasa sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sade. A'udzubillahi minasyaitonir, oh, nabaca katun te massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Kokkoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tami masigi e massempajang sunna. Pura massempajang sunna nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar lo tanaiwi makkeda, "Tau pole kenro ko? Tau ko ka koe?" Naseng, "De, pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napura nalo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda magi nengka tau lelleangngi, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope nokkoro tau baru-baru. Nasabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napura nalo jalo gasa." Betulna. Pura nalo ganrusu, nale de cedde tau tania ko tau okko. Nenaro naponami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makanya ruka ko massempajang e, tama maneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattangnga massempajang. Naoni HP ta, tala iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya, niko matale tapesse, makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah ji. Iya, ko takoti bami nappa tapesse, nappa tapatama memang, atau isaliwangi tapesse, makkeda wadi pesse ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tala iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e na mubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau ulappessangi terri, upatterri sempajakku." Makkeda Nabitta, "Maga imangnge?" Tapi imangnge aku terang. "Maga imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya." Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asolireng imangnge. Imangnge iya dili, leipodang iya kongka nana terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessengngi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de' namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang jolo-jolo. Makkedaka onna sempajangnge tala pakkakkasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangngi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja na nalokko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda, pole te koro makkutana, ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tollo makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 tollo makkutana na tellumi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya kongka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkalimanna terlambatki. Makkedai malaika, "Terlambat ko, Bos. Purano sipabbicara, nak magi nappa ko millau?" Kaya ku ilaleng sempajang, idi nasiwa Puang sipabbicara langsung. Iya ku isaliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloangeng meni. Tapahani? Kega malessi ku idi sipabbicara langsung siba iya palaloangeng. Malessi ku sipabbicara langsung, makanya okku ilaleng sempajang, aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Namako moti tonrona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di to monre millau tulung. Angillauni, aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, bagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompa. Itu pengakuan. Makkedapi itu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jadi iya tu Fatihah tak bagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala nappaki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati idi pitu mappunna idi pitu wajib matoro, iya ku idi na matoro, Pak dena tu jadi masalah. Makkuami tu yang akui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambaki, malaika e catat, kami si pinalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kakkaduami malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gitu. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okko na sempajang, iya nengka masalata sempajang, engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang. Lakkai betta iya matoro. Aja mo tamangingi millau doang aja tak kena tarima mo iya Puang Allah Ta'ala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga perbedaan tau panrita wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iya ro idi irissa makkeda Puang Allah Ta'ala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro i dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Ta'ala makkatenni dalle, Puang Allah Ta'ala matoro dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko yellaui. Coba kalian. Okkiro ka kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoroi dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru Kiai Haji Rahman Ambo Dalle, kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallolongeng, kan makina. Jaji, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, sipolomi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide ji nalenga kapang. Okkiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau doang, tu joko tiro magare-gare. Natarima mo gaji. Majami mettukki je. Mestinna yakin, oh, yakin itu. Kaya kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko ka kapanna ataku monro. Iya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ayo basala ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya, ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya, ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Iya. Apa depa nirulle tangi di rumah kerja ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pero makkeda iya ko degaga. Labekki. Kan makkiro. Tuli mopa ro kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Ta'ala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma, itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ko kapanna takku monro. Aja tassapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Itu kuncinya. Jadi, iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga, malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi, ya. Ini jalur asbab ji ni air. Tayakini, namo tania ustaz tasuro doangi, ini na doangi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakangnge, puraki mabbere sellengngi. Nappa atau talu ero wae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa de na cocok ki lalenna sempajangnge doangi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca iya. De na cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingeng, okkone laleng sempajang. Okkone laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Gitu. Ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amalia-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki melodong aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan marajing-rajing. Pada ko engka oto mogok, na jadi dita disorong ya, mapeddi biti itu. Alengi te nasorongengi. Namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iyaro paddoangengi aja nih di mana, titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, ini marigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya bero. Makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna, kemana ni bukka mana? Iyaro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe na makkapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nappa parewa. Makkeda aja na mestinya jadi narewa, monro ko ku sokkoro makkapala. Aja nanita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. De' niat ya nana ma HP, tapi ni kasih tanah HP. Aja na, tania nana ma mappabittau na moto matoa makkokko mapatassila-sila to. Iya, maka. Iya, tau kamu, iya, tentang kasetana moba, kenri melo lona de' nobba setanna. Nasigaru-garu maneng. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkada saya tidak mampu, titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkada ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ko ka bantu kita. Makanja ko engka bantuki, pada na otoe makkeda ku jaji kita sorong silada memang, tapi ku yale kita nasorongangi masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini itu luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan ya anak-anak tau ko maliwaseng ya aja. Masa ko engka anreta tapatterru loko na 40 mutu su na napacappu kuatanna he. Masa iya ko makapala, itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo maloli sulo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya ko ya, ya romelo lo mengumrah, namu cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya, ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka to tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasiasi silessurenna namo kasi anrena maka to rajing kana silada passikola lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Pokoknya memang ni itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko purani tajama. Seko tomi tu. Iya tamate de ga tambahanna, tapi iya ko tamate napa kapala korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari apalanna. Naiya mi tu dipassalamaki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nala umrah, sabaraki. Engka anre makalelean nanre nappa jokka sabaraki, wajujue napake wede namapaccing sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedani de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue mabaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah sabaraki, lettu koro labbaika la malaba, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokkoe. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya ko menreki anre haram 40 sona 40 nina de ditarima sempajang. Iya ko haram ni anrewe tanre, nappa jokka lo mangumrah 40 sona rewaki pole mangumrah de mopa ditarima sempajang. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, jadi potensinya itu, Pak, ku ibantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ku meki yang nggak tahu kanja awasaki. Iya, ku memang mengalami massempajang makkeda de tau mateppe. Passempajang apa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui. Iya ko engka tau maladde malolongeng sussa. Bettuanganna napolei masalah atau engka sussata. Usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda bacani subhana rabbiyal a'la, akkatellu totoko tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi sujud to konni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja na kumana masigi, Nabitta mampareng sahabae, nasaba namo sempajang sunna na kuti masigi na jama. Aga nasa Nabitta, la taj'alu buyutakum maqabir. Aja umpajiki bururong bola. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingngi. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku mettete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki burulo. Aja nong mancaji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe kan pesi garu-garu gitu. Engkani WC wi kui laleng kamara, engkani onro setan ya kibua. Nah, makiro. Ka makkibua ki onro setan to. Aga ibaca ko tama WC wi. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yo kalau jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC wi ka jing. Nah, ko ki kamara taro. Nama-nama kare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilaleng kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyanatu nakkeda iya ko okko ilalenna kamaramu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi ditu ji malo lisu. Iyanatu namake ka tau make galasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkeddekanna, padahal alena taro setang okko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai iya cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya, itaro di besok ilal kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia demi matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wennie Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi, Isra. Yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba onna protokolle purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi Nabi, engka Nabi lagi isra'kan, tapi de' na Mi'raj. Engka to Nabi hanya Mi'raj, tapi tidak Isra. Tapi Nabitta selain dia diisra'kan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung Mi'raj. Cuma de'mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisra'kan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisra'kan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramae, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iya gurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, nayala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katok. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de' nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de' namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuanganna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. De'ni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Wae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi itu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panrita, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kahusuangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e tu ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iyako massempajang, Pak Ustaz, namarejji ladde sedding khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de nakhusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angoloanna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccueri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de nalesse paringngerratta, yarega iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iyako de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iyako to mai bissaiwi limae, e Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iyako to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iyako to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalae. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkeda baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahaba'e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringngeranna. Cuma iyako idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringngerang. Mega ladde ipibicara. Ningngerrani sessa'na, ningngerrani nasunna-sunna, ningngerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkeda untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringngerang narekko ipasiaccurengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancajiwi limakku, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta Puang. Nasaba manessa tau isi suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccile parengkalingaku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjennetta, supaya iyako massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iyatu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iyatonaro naakkalebarakeng ulama pahakikie makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ipallaleng penni, laibbuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iyako passarea makkeda ibissai, iyako pahakiki makkedai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." pammulannami napau sibawa cappa'na allalengeng Isra'e. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawai lao Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Ka pole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lao kenroi, ibawai lokko Baitul Lahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi, de tu nalangsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana ini? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako syariakan sininna iyaro onrongnge nonroi leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga biilauwi, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lo pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mall e Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge, datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenroi pasae okkoe. Iya, tapi iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ke kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengi. Ikiringengi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas. Pura piro matu, nappaki mellau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Pura iyaro made ni. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salamae, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya, biar bangsanaku kan de pa namanessa. Aja kamma lao gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Ka mega makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kata salah. Yang betul-betul dijamin itu makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Itu. Iyo, bangsa Nabi kan belum tentu. Maja kamma makkeda makanja, asu maccarama, baja sangadi mancaji parema pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Tapi dia kan pada manessa. Makanya dari dulu ulama kita itu mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewangi aja na turusi unu makkir. Kongka makkeda pertanyakan, pertanyakan, tanya turus atta iya. Iya. Tapi kan jadi ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kau nak, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapurang. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappa ipenre okko langi. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta. Iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga iya dempara lakko lino. Makkedai to panrita pahikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. Deto tu na, deto, iya ko camat ina jaji bupati, deto tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu, karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tau lo mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna kongka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko botting undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajengi aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, nara yaddempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde padonganna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya bannaro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi tu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga naseng Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkada, podangngi ummakmu Muhammad, iya ko nabaca mui ciceng kossoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna umma'na Nabi Muhammad. Maka ko nabaca mui ummakmu Muhammad, ciceng ko essoi, ciceng ko wenni, iya apa jaminanna. Coba kare. Iyanaro ampai terri bellisi, makkada de gaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco na tappai jami tama suruga, anrasa-rasa pa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli melo ka pasalama, iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulo na patabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulu, pasipulu. Woi, tadi pasipulu. Genna sitau gi pasipulu, tappa dinnau mani atau. De gaga. Terri makko tu ti bellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangi Nabitta, suro ummakmu Muhammad baca iye. Iya ko nabaca mu ciceng, iya jamingngi. Okui surugaku monro. De nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Bapak. De tona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca ciceng, iya ko puraki massempajang subuh tabaca ciceng. Kappagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso, iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui ciceng ko essoi, nabaca mui ciceng ko wenni, ciceng na tabaca, namo ciceng. Ijan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelo-kelong, ini nomor gaga, yang penting pekku carana tapala. Ya, ko de tulle mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya, ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu, oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminang. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je, engka tu biasa narapi tau pandita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri," kata Nabi. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajab." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokko nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka. Ko mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobakang manengi. Ya ko meki mala manengi. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya ko meki mala manengi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tilodongang, maka kunruku ini pame salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna gurukku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko aleta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'ban ni bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkangi Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu'mi dosa. Iya ko al-afuwu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nangka salah, malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro tip X e kade nasussi oki e to tattutu. Pada ko engka oki na de pacce, naice, de nateddeng oki e engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, iya ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappa ni ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaeka tugas. Passidakkae, engka malaeka millau doangengngi. Salawae, engka malaeka laporoi. Sempajangnge, nacata malaekae tapi de nalaporoi. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaeka e makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu malanggar malaeka, de memang nana pada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaeka de gaga iya tu, iya nakkeda Puangnge Kamisipi, malaporo Kamisipi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya, tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi idi sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala. Sekka e nassuroangemmi, haji e nassuroangemmi, puasa e nassuroangemmi. Tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi. Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga? Iya ko meko langsung loko Puangnge, sempajang mupake, tania puasa. Tania to passidekka. Apa passidekka? Nalaporo mopa malaeka e. Tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro e na sikiri e. Iya ko massikkiriki, de napada appalanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masero lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iyo, ko sikkiri e, wai, timu e ni maccocopang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. De, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala. Mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tuda-tuda mamakko-makko ko masigi e, de nangaji, de nassikkiri, mamakko-makko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau make tu. Aja takerja ke situ tama masigi, tama di matinro desa kadang-kadang siapa. Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah biar diketawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasangenna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang. Iyanatu ampai Nabitta ijempu langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettunna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda ku iya menre koro Muhammad hancuruka. Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina natuppuang, akka 350 nacenneri lino. Na 350 pannina natuppuang, na de nulle menre. Coba dikira. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta. Makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Iya. Jadi okkoni lompai mattarima, de' gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matengngai massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong moko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangnge ciceng. Itu bahayanya. Itu deh. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangnge ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tu yaseng sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sade. Auzubillahi minasy, oh, nabaca katunte massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Ko koki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tame masigi e massempajang sunnah. Pura massempajang sunnah nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar ro tanaiwi makkeda, "Tau pole kenro ko? Tau ko kagoe nasede pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napura nalo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda magi nengka tau lellengngi, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope naokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napura nalo jalo gasa." Betulna. Pura nalo ganrusu, nale de cedde tau tania ko tau okko. Nenaro naponami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makanya ruka ko massempajang e, tetta mamaneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattengnga massempajang. Naoni HP ta, tala iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya, miko matale tapesse, makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah ji. Iya, ko takkoti bami nappa tapesse, nappa tapatama memang, atau isaliweng tapesse, makkeda wedding pesse ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tale iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e na mubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau ulappessangi terri, upatterri sempajakku." Makkeda Nabitta, "Maga imangnge?" Tapi imangnge aku terri. "Maga imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya." Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asal dia nggak imangnge. Imangnge ya dili, leipodang, ya kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de' namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang jolo-jolo. Makkedaka onna sempajangnge tala pakkakkasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuskan, massempajangi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja na nalokko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, maji nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda pole te koro makkutana ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 to lo makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 to lo makkutana na tellungi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkali mana terlambat ki. Makkeda malaika, "Terlambat ko, Bos. Pura nasi pabbicara, nak magi nappa ko millau." Kaya kui laleng sempajang, idi nasiwa Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloang meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloang. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang, aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na mako moti to rona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompa idi to monre millau tulu. Angillauni, aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, tak bagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang sompa. Itu pengakuan. Makkedapi tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah tak bagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala nappa ki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati idi pitu mappunna idi pitu wadi matoro, iya ku idi na matoro, Pak dena tu jadi masalah. Makkuami tu yang akui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambat ki, malaika e catat, kami si pina lapor. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malapor to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gitu. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko melo ki, okona sempajang, iya nengka masalah ta sempajang engka anak tabetta. Emeki millo dongengi, sempajang. Lakkai betta iya matoro. Aja mo tamangingi millo dongengi aja takana natarima mo iya Puang Allah Ta'ala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga perbedaan tau panrita wali ko millo dong sibawa tau biasa. Iya ro idi irissa makkeda Puang Allah Ta'ala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakinni makkeda Puang Allah Ta'ala makkatenni dalle, Puang Allah Ta'ala matoro dalle, alena missemani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengi ko illaui. Coba kalian. Oke, ro kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoro dalle, dimanapun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru Kiai Haji Rahman Abu Dalle, kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallonga, ya makira. Jadi, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, Sipolo mi keyakinatta, iyakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide je nalenga kapang. Okkuiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau doang, to doko tiro maggare-gare. Natarima mo gaji, majami mettukki. Mestinna yakin, oh yakin itu. Kaya kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magi? Makanya Puang Allah Taala ko ka kapanna ataku monro. Iya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ai basala ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya, makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa nirulle tangi di rumah kerja ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pero makkeda iya ko degaga. Labeki. Kan makkiro. To liya mopa ro lai kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Taala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma, itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Taala ko kapanna takku monro. Aja tasapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Taala itu. Itu kuncinya. Jadi, iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga, malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi, ya. Ini jalur asbab ji ni air. Tayakini, namo tania ustaz saya tasuruh doangi, ini na doangi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakaat, puraki mabbere sellengi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa de na cocok ki lalenna sempajangi doangi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca ya. De na cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingang, okko ne laleng sempajang. Okko ne laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Gitu. Ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amaliah-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki mello doang aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki, iya mi ko idi ka marajing-rajing. Pada ko engka oto mogok, na jadi di tabi sorong ya, mapeddi di itu, alengi tai nasorongengi, namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu, aja nih di mana sorongi, iya ro paddoangengi aja nih di mana, titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, ini marigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, tasuruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya bero. Makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna kemana ni buka mana? Iya, ro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe napa kapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nakko parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro fokus ko rumah kapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. Dia niat ya nana HP tapi ni kasih tanah HP. Aja na, tania nana ba mappabbitau namo to matoa makkokko mapata sila-sila to. Iya, maka. Iya, tau kamu, iya, tentang kasetana mo, Pak. Kenri melo lona de nobba setanna. Nasi garu-garu mana. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkeda saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkeda ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ini ko bantu kita. Makanya ko engka bantuki pada na oto e makkeda ku jadi kita sorong silada memang, tapi ku yaling kita na sorongan ni masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini itu luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan anak-anak tau ko maliwaseng, aja. Masa ko engka anreta tapatterru lokko, nappa 40 mutu esso, nappa cappu ko watanna. Masa iya ko makapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo malo lisu lo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam 1 tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya, ko iya, iya, romelo lo mengumrah, namu cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka tau tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasi-asi silessurenna namo kasi anrena maka tau rajing kana kasi lada passibola lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Oh, pada memang ni. Itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko purani tajama. Seko tomi tu. Iya tamate de gaga tambahanna, tapi iya ko tabantu nappa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari apalanna. Naiya mi tu wedding pasalamaki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nalao umrah, sabaraki. Engka anre makaleleang nanre nappa jokka, sabaraki, waju-wajue napake mele na mapaccing, sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedani de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabaluki taballai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah, sabaraki, lettu koro labbaika la malaba, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokkoe. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala al-haram la tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania. Iya ko manreki anre harang 40 essona 40 wenninna de diterima sempajangnge. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa diterima sempajangnge. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, jadi potensinya itu, Pak, kui bantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ko meki yang nggak tahu kanja, awasaki. Iya, ko memang mengalami massempajang, makkeda de tau teppa. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang makkeda baca di subhana rabbiyal a'la, akkatellu totoko tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi suju toko ni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna, parewe lo bolata. Aja nako mana masigi, Nabitta mampareng sahabat e, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki buruk bola. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingnge. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku metete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabbarakka, bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni pajiki burulo. Aja non mancaji onrong setang. Apalagi bolata makkokkoe kan pasti garu-garu gitu. Engkani WC wi ku ilala kamara engkani onrong setang na yaki bua. Nah, makiro. Ka makkibua ki onrong setang to. Aga ibaca ko tama WC wi. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yoko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC wi ka jing. Nah, ko ki kamara taro. Nama-nama kare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilalang kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyana tu nakkeda iya ko okko ilalanna kamara mu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi ditu jing malo lisu. Iyana tu namake ka tau make kalasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkeddekanna, padahal alena taro setang okko bolana. Iya, iya, iya. Nawa-nawai gare cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia demi matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wenni Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba ona protokol purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda iyakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi nabi, engka nabi lagi isra'kan, tapi de na mi'raj. Engka to nabi hanya mi'raj, tapi tidak isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung mi'raj. Cuma demi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramae, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iyaggurui, makkada iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katong. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. Deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Wae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi iyatu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panrita, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kekhusyukangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e to ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iyako massempajang, Pak Ustaz, namarejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de nakhusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud. Iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angoloanna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccuri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngerratta, yarega iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iyako de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iyako to mai bissaiwi limae, Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iyako to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iyako to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalae. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkada baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahaba'e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringngeranna. Cuma iyako idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringngerang. Mega ladde ipibicara. Ningngerrani sessa'na, ningngerrani nasunna-sunna, ningngerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkada untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringngerang narekko ipasiaccurengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancaji limakku, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta Puang. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccile parengkalingakku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge atie lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjennetta, supaya iyako massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iyatu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iyatonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie, makkada iyaro Nabitta wettunna melo ipallaleng penni, laipuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iyako passarea makkada ibissai, iyako pahakiki makkadai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawai lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda, "Jibril, onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kan pole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lokkenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi de tu na langsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana iye? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako syariakan sininna iyaro onrongnge nonroie leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga mi ilaui, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lo pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mole Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge. Datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Ina riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenroi pasae okkoe. Iya, tapi iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ke kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengi. Ikiringengi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas. Pura pi ro matu, nappaki millau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Purani ro made dia. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salamae, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya biar bangsanaku kan de pa namanessa. Aja kamma lo gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, ya seni makanja ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Itu. Yo, bangsa Nabi ya kan belum tentu. Maja kamu makkeda makanja, so maccarama, baca sengaja mancaji parema pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada, itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Ya, ini kan dia pada merasa. Makanya, dari dulu, ulama kita itu mengatakan, "Ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai." Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya aja na turusi makkiro. Ko engka makkeda pertanyakan-pertanyakan tanya turus atta iya. Iya. Tapi kan jadi ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kaunna, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapurang. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappai penre okko lagi. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga iya dempara lakko lino. Makkeda to panrita pa hikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. De to tu na, de to, iya ko camat ina jaji bupati, de to tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa bangkerro, biasa makura tello mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko bottingang undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng iya rita iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, narai addempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde paddoangenna ro toba'na istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya kone tapala istighfarna Nabi Adam. Yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya banna ro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim. Yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi tu sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga naseng Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkeda, podangngi ummakmu Muhammad, iya ko nabaca mui cicak kossoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna umma'na Nabi Muhammad. Makanya ko nabaca mui umma Muhammad, cicak ko essoi, cicak ko wenni, iya apa jaminanna. Coba kare. Iyanaro ampai terri bellisi, makkeda de gaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco na teppai jami tama suruga, anrasa-rasa pa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli melo ka pasalamai. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulung na patabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitau gi pasipulung, tappa ninnau mani atau. De gaga. Terri makko tu ti bellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangi Nabitta, suro ummakmu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mui cicak, iya jamingngi, okui surugaku monro. De mi nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Bapak. De tona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca cicak, iya ko puraki massempajang subuh tabaca cicak. Kappagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui cicak ko essoi, nabaca mui cicak ko wenni, cicak na tabaca, namo cicak. Ijan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelo-kelong, dena mereka yang penting pekku carana tapala. Ento. Ya ko de tule mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu, oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je Engka tu biasa narapi tau panrita makkeda, "Syahru Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahru Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri," kata Nabi, "syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajab." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokko nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka. Ku mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobakang manengi. Ya komeki mala manengi. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya komeki mala manengi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku ini pami salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna guruku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko leta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, ulettana, pegai ni mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan, supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkan Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu'mi dosa. Iya ko al-afuwu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nangka salah, malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro tip X e ka de nasussi oki e to, tattutu. Pada ko engka oki, na de pacce, nice, de nateddeng oki e, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afuwu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai Ramalangnge pakai al-afuwu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappani ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaeka tugas. Passidakkae engka malaeka millau doangengngi. Salawa'e engka malaeka laporo'i. Sempajangnge nacata malaeka'e tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaeka makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaeka, de memang nana pada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaeka de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisi pi mo laporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi idi sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala. Sekke'e nassuroangemmi, hajji nassuroangemmi, puasa nassuroangemmi. Tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi. Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga? Iya ko meko langsung loko Puangnge, sempajang mupake, tania puasa. Tania to passidekka. Apa passidekka? Nalaporo mopa malaeka. Tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro ena sikiri e. Iya ko massikiriki, de napada palanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masaro lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iyo, ko sikiri e, wai, timu ini macecopang, subhanallah, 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 de, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala, mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai kabiasa tu tau tuda-tuda mamakko-makko ko masigi e, de nangaji, de nasikiri, mamakko-makko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau maketu. Aja takerja ke siatu tama masigi, tama di matinro di sakkadaga na jama. Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah biar diketawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasangenna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang. Iyanatu ampai Nabitta ijempu langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettunna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda, "Ku iya menre koro Muhammad, hancuruka." Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina natuppuang, akka 350 nacenneri lino. Na 350 pannina natuppuang, na de nulle menre. Coba dikere. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta. Makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Jadi, okkoni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matangangngi massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong moko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu deh. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangnge ciceng. Itu seandainya di tahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja laloni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tu yaseng sawis ko massempajangngi, mangajiki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sada. Auzubillahi minasy, oh, nabaca katun te massempajang. Aja. Massau-sau bawanni mangaji. Kokkoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena pangulutta Khalifah Umar. Tame masigi e massempajang sunna. Pura massempajang sunna nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar ro tanaiwi makkeda, "Tau pole kenroko?" "Tau ko kagoe nasede, pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napura nalo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda matti nengka tau lelleangngi, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope, naokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napura nalo jalo gasa." Betulna. Pura nalo ganrusu, nalai de cedde tau tania ko tau okko e. Nah, enaro napodami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makai ruka ko massempajang e, tama maneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattengnga massempajang. Naoni HP ta, talai iyaro tapaddiangngi, aja tabbicara. Tapaddiangngi. Iya. Paddiangngi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya mi ko matale tapesse makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah ji. Iya ko takko tibami nappa tapesse, nappa tapatama memang atau isaliweng mi tapesse makkeda wedding pesse ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada mi ko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tale iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e namu baca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku, matanganga massempajang, terri anakku, aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau upalappessangi terri, upatterri sempajakku?" Makkeda Nabitta, "Maga imangnge?" Tapi imangnge aku tenang. "Maga imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya." Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asal dia nggak imangnge. Imangnge ya dili, leipodang, ya kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang jolo-jolo. Makkadaka onna sempajangnge tala pakkakkasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuskan, massempajangngi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja nalalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu bettuanna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda pole te koro makkutana ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 to lo makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 to lo makkutana na tellumi cocok, na mega mia tu de na cocok, na cocok. Iya. Jadi, iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere selleng nappa nakka limanna, terlambat ki. Makkeda malaika, "Terlambat ko, Bos. Pura nasi pabbicara, nak magi nappa ko millau." Kaya kui laleng sempajang, idi nasiwa Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloang meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloang. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang, aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na mako moti ko rona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompa, idi to monre millau tulung. Angillauni, aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, tabagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompa. Itu pengakuan. Makkedati tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah tabbagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala nappa ki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati, idi pitu mappunna, idi pitu wajib matoro, iya ku idi na matoro, Pak, dena tu jadi masalah. Makkuami tu iya ngakui jolo, nappa to mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambat ki, malaika e catat, kami si pinalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gitu. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalahta sempajang engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang lakkai betta aja matoro. Aja mo tamangingi millau doangengngi aja takkeda natarima mo Puang Allah Ta'ala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga pabbedanna tau panritae wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Ta'ala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Ta'ala makkatenni dalle, Puang Allah Ta'ala matoro dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Okkiro ka kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoro dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru teke jadi berapa napa dalle. Kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallonga, kan makina. Jadi, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yoko idi, sipolomi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide ji nalenga kapang. Okiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau doang, tu ko tiro magare-gare. Natarima mo gaji. Majami mettukki je. Mestinna yakin. Oh, yakin itu. Ka Kayaki muki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko ka kapanna atakku monro, iya ko nakapang acidi atakku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ai masalah ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa ni rulle tangi di rumah kerja ko to massidakka engka to ngarewa, to litamo pe rumah kerja ko degaga. Labeki. Kan makkiro. To liya mopa ro lai kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Ta'ala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma, itu maraja bata-bata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ko kapanna atakku monro. Aja tasaba ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantaran iya. Ini jalur asbab ji ini air. Tayakini, namo tania ustaz saya tasuruh dongi, ini na dongi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakaat, puraki mabbere sellengi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa dena cocok ki lalenna sempajangi dongi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca ya. Dena cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingang, okkone laleng sempajang. Okkone laleng sempajang. Aja nana ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Jadi, ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amaliah-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang aja ko meki ngelodong aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan marajing-rajing. Pada ko engka oto mogok, na jadi di tabi sorong ya, mapaddi di itu. Alengi tai nasorongengi. Namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iya ro paddoangengi aja nih di mana. Titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, ini marigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya bero. Makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna kemana ni buka mana? Iya, ro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe napa kapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nakko parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro fokus okko makkapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. Deni ati anak ma HP tapi mega setanna HP. Aja na, tania anak ma mappabbitau na moto matoa makoko mapatassila-sila to. Iya, maka. Iya, iya tau kamu, iya tentang setanna muba, kenri melo lona de nobba setanna. Nasi garu-garu mana. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkeda saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkeda ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ini ko engka bantu kita. Makanya ko engka bantu ki pada na oto makkeda ku jadi kita sorong silada memang, tapi aku yaling kita na sorongan ni masija. Kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini itu luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan anak-anak tau ko maliwaseng aja. Masa ko engka anreta tapatterui loko, nappa tappulu mutu esso, nappa cappu kuatanna. Masa iya ko makkapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo maloli sulo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya, ko iya, iya, ro melo mangumrah, namo cica misi tau. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasi-asi silessurenna namo kasi anrena maka to rajin kana silada passikola lo minra, padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Oh, pada memang ni. Itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko purani tajama. Seko tomi tu. Iya tamate de ga tambahanna, tapi iya ko tabantu napa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari apalanna. Naiya mi tu wajib pasalama ki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nala umrah, sabaraki. Engka anre makaleleang nanre nappa jokka, sabaraki, waju-wajue napakewe de namapaccing, sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedami de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabbaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah, sabaraki, lettu koro labbaika la mala, makkeda la labbaika la, de gaga molli ko lokko. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya ko manreki anre harang 40 essona 40 wenninna de diterima sempajangnge. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa diterima sempajangnge. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, jadi potensinya itu, Pak, ku ibantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ku meki yang nggak tahu kanja, awasaki. Iya, ku memang mengalami massempajang, makkeda de tau teppa. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de wattagi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang makkeda baca di subhana rabbiyal a'la, aka tellu totoko tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi suju toko ni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi, Nabitta mampareng sahabat e, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, la taj'al buyutakum maqabir. Aja umpajiki buru rongi bola. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingnge. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakkamae, makanya aku mettete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura pi loro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabbarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki burulo. Aja non mancaji onrong setan. Apalagi bolata makkokkoe kan pasti garu-garu gitu. Engkani WC we ku ilala kamara engkani onrong setan ya kibua. Nah, makkiro. Ka makkibua ki onrong setan tu. Aga ibaca ko tama WC we. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yoko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC we ka jing. Nah, ko ki kamara taro. Nama-nama kare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilala kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyana tu nakkeda iya ko okko ilalenna kamara mu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi ditu jima lo lisu. Iyana tu namake ka tau make kalasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkenna-kenna, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai gare cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia memang matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wenni Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba onna protokol purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta. yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda iyakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi Nabi, engka Nabi lagi isra'kan, tapi de' na mi'raj. Engka to Nabi hanya mi'raj, tapi tidak isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami iyakka. Jadi langsung mi'raj. Cuma de' mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, wettunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramae, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iyaggurui, makkada iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katok. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de' nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de' namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuanganna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. De'ni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam iyalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Wae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi iyatu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panrita, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de na makanja kekhusyuangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e to ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iyako massempajang, Pak Ustaz, na marejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de na khusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, Iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng. Nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccueri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngeratta, yarega iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iyako de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iyako to mai bissaiwi limae, e Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iyako to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puangnge timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iyako to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalae. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkada baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahaba'e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringngeranna. Cuma iyako idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringngerang. Mega ladde ipibicara. Ningngerrani sessa'na, ningngerrani nasunna-sunna, ningngerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkada untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringngerang narekko ipasiaccurengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancajiwi limakku, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta Puang. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iyako lima abiona ajana iya limakku ko tapancaji, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iyako nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccile parengkalingakku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge atie lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjennetta, supaya iyako massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iyatu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iyatonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie, makkada iyaro Nabitta wettunna melo ipallalempenni, laipuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iyako passarea makkada ibissai, iyako pahakiki makkadai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kinri bawa, lai bawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, lai bawai lao Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kapole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura meni massempajang Nabitta, napa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lokkenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi de tu nalangsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana ini? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako syariakan sininna iyaro onrongnge nonroi leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga mi ilaui, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lo pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappamula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mole Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge. Datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng mellau barakka. Aja nakkeda kenroi pasae okkoe. Iya, tappa iyaro risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ke kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de na marigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengi. Ikiringengi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki mellau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Purani iyaro made. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salamae, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya biar bangsana aku kan de pa namanessa. Aja kan malo gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Gitu. Yo, bangsa Nabi kan belum tentu. Maja kamu makkeda makanja, asu paccarama, baca sengaja mancaji parema pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Sa'ada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Tapi kan dia pada merasa. Makanya dari dulu, Ulama kita tu mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja, nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Kan makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya saja na turusi makkiro. Ko engka makkeda pertanyakan-pertanyakan tanya turus atta iya. Iya. Tapakanjaki bani ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Iya, selesai persoalan. Kemudian, makkeda kau nak, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapurang. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitullahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappa ipenre okko langi. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta. Iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga iya dempara lakko lino. Makkeda to panrita pa hikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko pura matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. De to tu na, de to, iya ko camat ina jadi bupati, de to tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa bangkerro, biasa makura tello mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko bottingang undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng iya rita iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, narai addempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde padonganna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, Yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya banna ro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim. Yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga naseng Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkeda, podangngi ummakmu Muhammad, iya ko nabaca mui cicak kossoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna ummatna Nabi Muhammad. Makanya ko nabaca mui ummat Muhammad, cicak ko essoi, cicak ko wenni, iya apa jaminanna? Coba kare. Iyanaro ampai terri bellisi, makkeda de gaga jama-jamaku sangadinna pappusai ummatna Nabi Muhammad, anak appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco na teppai jami tama suruga, anrasa-rasa pa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli melo ka pasalamai. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulung na patabbollo Muhammad. Ega. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitau gi pasipulung, tappa ninnau mani atau. Ega, terri makko tu ti bellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makanya Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, suruh ummatmu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mui cicak, iya jamingngi. Okui surugaku monro. De mi nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Pak. Betona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca cicak, iya ko puraki massempajang subuh tabaca cicak. Kappagi patanni iyaro to. Iya ko subui nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui cicak ko essoi, nabaca mui cicak ko wenni, cicak na tabaca, namo cicak. Ijami, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelo-kelong, dena mereka yang penting pekku carana tapala. Ento. Ya ko de tule mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu, oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je engka tu biasa narame tau pandita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahrul Sya'ban syahri," kata Nabi, "Syahrul Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sa'ban, ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang, ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sa'ban, ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang, uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajaba." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokko nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka. Ku mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang maneng, ilo tobakan maneng. Ya komeki malah maneng. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya komeki malah maneng, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku ini mami salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna gurukku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko leta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkan Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah natutu'mi dosa. Iya ko al-afu nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tanangi aku salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda iya ko istighfar natutu'mi dosa, dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nangka sala, malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro tip X e kade nasussi oki e to tattutu. Pada ko engka oki na de pacce, nice, de nateddeng oki e engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappa ni ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaika tugas. Passidakkae, engka malaika millau doangengngi. Salawa'e, engka malaika laporo'i. Sempajangnge, nacata malaikae tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaika makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. Dena laporo ko dena dapi wettunna. Mitau tu melanggar malaika, de memang na pada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaika de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisi pi mo laporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi ini sifat bicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge itu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala. Sekke'e nassuroangemmi, hajji nassuroangemmi, puasa nassuroangemmi, tapi iya sempajangnge de meto nassuroangemmi. Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga? Iya ko meko langsung loko Puangnge, sempajang mupake, tennia puasa. Tennia to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaika, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro ena sikiri e. Iya ko massikkiriki, de napada palanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masaro lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iya, ko sikkiri e, wai, timu ini macecopang, subhanallah, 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 de, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala, mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai kabiasa tu tau tuda-tuda mamakko-makko ko masigi e, de nangaji, de nassikkiri, mamakko-makko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau maketu. Aja takkeda, "Cek, kasiatu tama masigi, tama matinro, risa kadaga na jama." Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah biar diketawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasanna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang. Iyanatu ampai Nabitta ijempu langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettuna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda, "Ku iya benre koro Muhammad, hancuruka." Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina nattuppung, akka 350 naccenneri lino. Na 350 pannina nattuppung, na de nulle menre. Coba dikere. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta. Makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Iya. Jadi, ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji, aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matengngai massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong moko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangngi ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tu yaseng sawis, ko massempajangi, mangajiki ko engka tau massempajang, aja ni ladde sanna sada, "A'udzubillahi minasy," oh, nabaca katunte massempajang, aja. Massau-sau bawanni mangaji. Kokoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena pangulutta Khalifah Umar. Tami masigi e massempajang sunna. Pura massempajang sunna nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar lo tanaiwi makkeda, "Tau pole kenroko?" "Tau ko kagoe naseng de, pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napurano lo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda matti nengka tau lelleangngi, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope nokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napurano lo jalo gasa." Betulna. Purano ganrusu, nale de cedde tau tanya ko tau okko. Naro naponami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Iya. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makai ruka ko massempajang e, tama maneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattangnga massempajang. Naoni HP ta, tala iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya miko matale tapesse makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah i. Iya ko takkotiba mi nappa tapessa, nappa tapatama memang atau isaliweng mi tapessa makkeda wedding pessa ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tale iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e namu baca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau upulapessangi terri, upatterri sempajakku." Makkeda Nabitta, "Maga imangnge?" Tapi imangnge aku tanya, "Maga imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana, berubah ka ritme salatnya." Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asolli ga imangnge. Imangnge ya dili, laipoda iya kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulapessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, mini sidang, jolo-jolo. Makkedaka onna sempajangnge tala pakkakkasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata, sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi mati lalenna sempajangnge, nappaki millau doang. Gitu. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana, pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja nalalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda, pole te koro makkutana, ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tollo makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 tollo makkutana na tellungi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkalimanna terlambatki. Makkeda malaika, "Terlambat ko, Bos. Pura nasi pabbicara, nak magi nappa ko millau." Kaya kui laleng sempajang, idi nasiwa Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloangeng mani. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloangeng. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na mako moti tonrona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di tongonre millau tulung. Angillauni, aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah, ta bagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Taala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang sompa. Itu pengakuan. Makkedati tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah ta bagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Taala nappa ki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati idi pitu mappunna idi pitu wajib matoro, iya ku idi na matoro, Pak dena tu jadi masalah. Makkuami tu iya ngakui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambat ki, malaikat e catat, kami si pinalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gini. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalahta sempajang engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang. Lakkai betta aja matoro. Aja mo tamangingi millau doangengngi aja takkeda natarima mo Puang Allah Taala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga perbedaan tau panrita wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Taala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Taala makkatenni dalle, Puang Allah Taala matoroi dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Taala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Okkiro ka kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoroi dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru teke jadi ramana dalle. Kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Okko itu mallolongeng, coba kira. Jaji, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, sipolomi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi ko makkeda ide ji nalenga kapang. Okiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau doang, tu joko tiro magare-gare. Natarima mo gaje. Majami mettukki je. Mestinna yakin. Oh, yakin itu. Kayak kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magi. Makkeda Puang Allah Taala, ko ka kapanna ataku monro. Iya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ai basala ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya, makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa ni rulle tangi di rumah kerja ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pe rumah kerja ko degaga. Labeki. Kan makkiro. Tuli mopa ro lai kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewe. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Ta'ala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma, itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi iyaro. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ko kapanna takku monro. Aja tassapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta, urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi ya. Ini jalur asbab ji mi air. Tayakini, namo tania ustaz ta suruh dongi, ini na dongi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakangnge, puraki mabbere sellengngi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa de na cocok ki lalenna sempajangnge dongi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca ya. De na cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingeng, okkone laleng sempajang. Okkone laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Jadi, ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia, ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amaliah-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki ngelodong aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan maraji-raji. Pada ko engka oto mogok, na jadi di tabi sorong ya, mapeddi di itu. Alengi tai nasorongengi. Namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iya ro paddoangengi aja nih di mana. Titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, de namarigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya bero. Makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna kemana dibuka mana? Iya, ro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe napa kapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nappa parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro fokus okoro makkapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. De niat ya nana ma HP tapi mega setanna HP. Aja na, tania nana ma mappabittau na moto matoa makoko mapata sila-sila to. Iya, maka. Iya, iya tau kamu, iya tetangka setanna moba, kenri melo lona de nobba setanna. Nasi garu-garu mana. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkeda saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya ko yakin makkeda ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ini ko ka bantu kita. Makanya ko ka bantu ki pada na oto makkeda ku jadi kita sorong silada memang, tapi aku yaling kita na sorongan ni masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini tuh luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan anak-anak tau ko maliwaseng aja. Masa ko engka anreta tapatterui loko, nappa tappulu mutu esso, nappa cappu kuatanna. Masa iya ko makkapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo maloli sulo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya ko iya, iya, romelo lo mengumrah, namu cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka to tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasi-asi silessurenna namo kasi anrena maka to rajing kanana sila ada pasti boleh lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Oh, boda memang ni. Itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De' na mungkin tatambah pahalana ko purani tajama. Seko tomi tu. Iya tamate de' gaga tambahanna, tapi iya ko tabantu iya nappa kapala korangngi. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de' napaja lari apalanna. Naiya mi tu wedding pasalamaki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de' to gaga tau yewa sisala, apa makkeda Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nalao umrah, sabaraki. Engka anre makaleleang nanre nappa jokka, sabaraki. Wajujue napakewe de' namapaccing, sabaraki. Nasaba makkeda Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De' nakkeda Nabitta sah, de' nasa makkeda de' diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabbaluki tabellai pangelli, makkeda de' pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lao umrah, sabaraki, lettu koro labbaika la mala, makkeda la labbaika la, de' gaga molli ko lokkoe. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya ko menreki anre haram 40 essona 40 wenninna de' diterima sempajangnge. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de' mopa diterima sempajangnge. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, iya potensinya itu, Pak, kui bantu ibadatta rupa tau luar biasa. Iya, ko meki yang nggak tahu kanja, awasaki. Iya, ko memang mengalami massempajang, makkeda de' tau mateppe. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding dibantu. Itu. Saya tidak larang, de' watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang makkeda baca di subhana rabbiyal a'la, aka tellu totoko tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi suju toko ni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi, Nabitta mampareng sahabat e, nasaba namo sempajang sunna nako ki masigi najama. Aga nasa Nabitta, la taj'al buyutakum maqabir. Aja umpajiki buru rongi bola. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingnge. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku metete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de' nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabbarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki burulo. Aja non mancaji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe pesi garu-garu gitu. Engkani WC wi ku ilala kamara, engkani onro setan ya kibua. Nah, makkiro. Ka makkibua ki onro setan tu. Aga ibaca ko tama WC wi. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yoko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC wi ka jing. Neko ki kamara e taro. Nama-nama kare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilaleng kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyana tu nakkeda iya ko okko ilalenna kamara mu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi dituji malo lisu. Iyana tu namake tau make galasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkeda-kedai, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai gare cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawa iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia memang tinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wenni Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba onna protokol purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik ke, sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallala Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi Nabi, engka Nabi lagi Isra'kan, tapi de' na Mi'raj. Engka to Nabi hanya Mi'raj, tapi tidak Isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung Mi'raj. Cuma de' mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramae, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iyaggurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi, iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katong. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. Deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam Yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi, tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Uwae samsami, yarega air samsam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi, iyatu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air samsam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panritae, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya tona paseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kehusuangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e to ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iyako massempajang, Pak Ustaz, namarejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de nakhusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, Iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng. Nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiacciori paringerrang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringerratta, Iyare'ga iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iya ko de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iya ko to mai bissaiwi limae, Puang tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iya ko to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang iya timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iya ko to majjulu mata tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalae. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna de nengka nassuroangengngi Nabitta makkada baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahabat e iyaro Nabitta ko majjennei makanja paringerranna. Cuma iya ko idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringerrang. Mega ladde ipibicara. Ningerrani sessa'na, ningerrani nasu-nasunna, ningerra. Napa manengngi? Jadi engka tau panrita makkada untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringerrang narekko ipasiaccurangi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancaji limakku tarimai kita catatan amalku ko suri monritta po. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kita catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji tarimai kita catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccire parengkalingaku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjenne'ta, supaya iya ko massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iya tu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iya tonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie makkada iyaro Nabitta wettunna melo ipallaleng penni, laipuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iya ko passarea makkada ibissai, iya ko pahakiki makkadai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawa lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kapole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lokkenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi, de' tu nalangsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana iye? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako sareakang sininna iyaro onrongnge nonroie leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga me ilaui, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lao pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mall e Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge, datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenro ri pasae okkoe. Iya, tapi iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburuna na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ko kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengi. Ikiringengi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki millau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Purani iyaro made ni. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburuna gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salama e, Pak, narekko mate ni. Mate, na de natassala. Iya biar bangsanaku kan de pa namanessa. Aja kan malo gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu, makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Itu. Yo, bangsa Nabi kan belum tentu. Maja kamu makkeda makanja, asu maccarama, baca sangadi mancaji parema, pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Sa'ada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Tapi dia kan pada merasa. Makanya dari dulu ulama kita itu mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa kau engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyang. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya aja na turusi makkiro. Kongka makkeda pertanyakan, pertanyakan, tanya turus atta iya. Iya. Tapakanjaki bani ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kaonna, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapurang. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappa ipenre okko langi. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga yaddempereng lokko lino. Makkeda to panrita pahikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. Deto tu na, deto, iya ko camat ina jadi bupati, deto tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu, karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tello mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko botting undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, nara yaddempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde padonganna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta, makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya bannaro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna ibellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale ibellisi tu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri ibellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga naseng Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, ku ibellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanre nappunnai ibellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkada, podangngi ummakmu Muhammad, iya ko nabaca mui cicak kossoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna ummakna Nabi Muhammad. Makanya ko nabaca mui ummakmu Muhammad, cicak kossoi, cicak kowenni, iya apa jaminanna. Coba kare. Iyanaro ampai terri ibellisi, makkada de gaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco na tappai jami tama suruga, anrasa-rasa pa iya sesusiwenni pappusai manengka tuli meloka pasalamai. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulung napatabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitaung pasipulung, tappa ninnau mani atau. Gaga. Terima ko tu ibellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makanya Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, suruh ummakmu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mui cicak, iya jamingngi. Okui surugaku monro. Demi nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iya ro, Pak. Betona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca cicak. Iya ko puraki massempajang subuh tabaca cicak. Kappagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui cicak ko essoi, nabaca mui cicak ko wenni, cicak na tabaca, namo cicak. Ijan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelo-kelong, dena mereka aga, yang penting pekku carana tapala. Ya ko de tulle mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponcomi. Iya. Iya ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu. Oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je engka tu biasa narame tau pandita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahrul Sya'ban syahri," kata Nabi. "Syahrul Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajaba." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokkoe nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka, aja barakka. Ku mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobakang manengi. Iya ko meki mala manengi. "Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa lil mu'minina jami'a wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Yakko meki malamanangi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tilodongeng, maka kunruku idi pame salama. Iya. Jadi, Puang taddampengi ka, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wa li masyayikhina, guru-guruku, sininna guruku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko aleta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan supaya yulle dapi uleng Ramalan. Nasaba iyatu uleng Ramalan uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkanni Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu'mi dosa. Iya ko al-afu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa wakkutanangi okko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nangka salah, malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro tip X e ka de nasussi oki e to, tattutu. Pada ko engka oki, na de pacce, naice, de nateddeng oki, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, naikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai Ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, iya ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappa ni ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaeka tugas. Passidakkae, engka malaeka millau doangengngi. Salawa'e, engka malaeka laporo'i. Sempajangnge, nacata malaeka'e tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaika'e makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaikat, de memang nana pada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaikat de gaga iya tu, iya nakkeda Puangnge Kamisipi, malaporo Kamisipi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya, tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi ini sifat bicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala, sekke'e nassuroangemmi, hajji nassuroangemmi, puasa nassuroangemmi, tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi, Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga, iya ko meko langsung lokko Puangnge, sempajang mupake, tania puasa. Tania to passidekka. Apa passidekka? Nalaporo mopa malaika. Tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iyako meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iyako meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iyako meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro, ena sikiri e. Iyako massikkiriki, de napada palanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masaro lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iyo, ko sikkiri e, wai, timu e ni maccocopang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. De, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala. Mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tuda-tuda mamakko-makko ko masigi e, de nangaji, de nasikkiri, mamakko-makko mami. Natutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau make tu. Aja takerja ke siatu tama masigi, tama di matinro, de sakkadaga na jama. Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah biar diketawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasangenna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang. Nah, iyanatu ampai Nabitta ijemput langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettunna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, maka dia kuya bendre koro Muhammad hancuruka. Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina natuppuang, akka 350 nacenneri lino. Na 350 pannina natuppuang na de nulle menre. Coba deh. Iyanatu nakkeda anta nurun fauqa nurin, nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta, makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Iya. Jadi ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jadi aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matengnga sempajangnge, atau lalo ki olona. Aga nasa Nabitta, mulebbirengngi tettong ko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangngi ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tiasa sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sade. Auzubillah, oh, nabaca katunte massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Kokoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tami masigi e massempajang sunna. Pura massempajang sunna nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar ro tanaiwi makkeda, "Tau pole kenro ko? Tau ko kagoe nasade, pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, bikene tau okko koe napura nalo ganrusu. Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro saba makkeda magi nengka tau lelleang, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memeng tope nokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkedai Umar, bikene tau okko, ko napurano lo jalo gasa, betulna. Purano ganrusu, nale de cedde tau tania ko tau okko. Nah, enaro naponami makkeda, aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui. Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai malo masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makanya ruka ko massempajang e, tama maneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyana tu ampe ko to mattangnga massempajang. Naoni HP ta, tale iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya, miko matale, tapesse, makkeda massempajang aja olo, nappa tapaddiang, salah ji. Iya, ko takkoti bami, nappa tapesse, nappa tapatama memang, atau isaliwang tapesse, makkeda wedding pesse, ko namate, dia mereka matikan. Supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tale iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e na mubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau ulappessangi terri, upatterri sempajakku. Makkeda Nabitta, magai mange? Tapi mange aku terri. Magai mange? Makkedai, magi ya Rasulullah, naseng, napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya. Makkedai de, makkomoi, imangnge yolli. Asolli ga imangnge. Imangnge ya dili, leipodang, ya kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de' namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang jolo-jolo. Makkedaka onna sempajangnge tala pakkakkasa, iyaro tala modele pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Gitu. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja nalalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, maji nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu, bettuanna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda, pole te koro makkutana, ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tello makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 tello makkutana na tellumi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkalimanna terlambatki. Makkedai malaika, "Terlambat ko, Bos. Pura nasi pabbicara, nak magi nappa ko millau." Kaya ku ilaleng sempajang, idi nasiba Puang sipabbicara langsung. Iya ku isaliweng sempajang, millau dongi malaika e matu laporo'i. Iya palaloang meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloang. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okko ilaleng sempajang aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Nama ko moti to rona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di to monre millau tulung. Angillauni aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, bata bagi dua. Ayat pertama pengakuan, Ayat kedua pengakuan. Ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim, pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin, pengakuan. Arrahmanirrahim, pengakuan. Iyakui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang usompa. Itu pengakuan. Makkedapi itu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iyatu Fatihah tabbagi duami. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala, nappaki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati, idi pitu mappunna, idi pitu wajib matoro, iya ku idi na matoro, Pak, dena tu jadi masalah. Makkuami tu yang akui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambat ki, malaikat e catat, kami si pina lapor. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan keduami malapor to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gitu. Jadi langsung, iyanaro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilapor itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okko na sempajang, iya nengka masalata sempajang engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang. Lakkai betta iya matoro. Aja mo tamangingi millau doang aja takkeda natarima mo iya Puang Allah Ta'ala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga pabbedanna tau panritae wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Ta'ala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakinni makkeda Puang Allah Ta'ala makkatenni dalle, Puang Allah Ta'ala matoro dalle, alena missemani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Okkiro ka kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoro dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru teke jalur Rahman Abu Dalle, kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallolongeng, kan makkiro. Jaji, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, sipolomi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide ji nalenga kapang. Okkiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau doang, tu ko tiro maggare-gare. Natarima mo gaje. Majami mettukki je. Mestinna yakin. Oh, yakin itu. Kaya kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lo ko alena, alena matoro, alena malenga ko millauka nalenga nasaba magi. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko ka kapanna ataku monro. Iya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ayo masalah ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa niru lettangi di rumah kerja ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pero makkeda iya ko degaga. Labekki. Kan makkiro. Tuli iya mopa ro kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Ta'ala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma. Itu maraja bata-bata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi iyaro. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ko kapanna takku monro. Aja tassapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi ya. Ini jalur asbab ji ni air. Tayakini, namo tania ustaz e tasuro dongi, idi na dongi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunna hajat dua rakangngi, puraki mabbere sellengngi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadongi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadongi. Apa de na cocok ki lalenna sempajangngi dongi. Itu aja kamma matangangngi suju nappa gili baca iya. De na cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadongi, yang namoko meloki millau adisingeng, okkone laleng sempajang. Okkone laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Gitu. Ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amalia-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki mello doang aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki, iya mi ko idi ka marajing-rajing. Pada ko engka oto mogok, na jadi dita disorong ya, mapaddi di itu, alengi te, nasorongengi. Namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iya ro paddoangengngi aja nih di mana, titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, ini marigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya bero. Makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna, kemana ni bukka mana? Iya, ro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe na makkapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nappa parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro fokus ko rumah kapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. Dia niat ya nana HP tapi nih kasih tanah HP. Aja na, tania nana ba mappabittau na moto matoa makkokko mapata sila-sila to. Iya, maka. Iya, tau kamu, iya, tang kasih tanah mo, Pak. Kenri me lolona de no, Pak, setan. Nasi garu-garu mana. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkada saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkada ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ini ko bantu kita. Makanya ko bantu ki pada na oto makkada ku jadi kita sorong silada memang, tapi aku yaling kita na sorongan ni masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini tuh luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan ya anak-anak tau ko maliwaseng ya aja. Masa ko engka anreta tapatterui loko, nappa tappulu mutu su, nappa cappu kuatanna he. Masa iya ko makkapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo maloli sulo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya, ko iya, iya, romelo lo mengumrah, namu cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya, ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka tau tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasiasi silessurenna namo kasi anrena maka tau rajing kana silada passikola lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Pokoknya memang ni itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko pura ditajama. Seko tomi tu. Iya tamate jaga tambahanna, tapi iya ko tamate napa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napa jalari apalanna. Naiya mi tu dipassalamaki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka beli to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nala umrah, sabaraki. Engka anre makaleleang nanre nappa jokka sabaraki. Wajujue napake wede namapaccing sabaraki. Nasaba makkeda Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, asera dirham dihalala, nasiddi dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedani de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabbaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lao umrah sabaraki, lettu koro labbaika lama labbaik, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokkoe. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya ko manreki anre haram 40 essona 40 wenninna de ditarima sempajang. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa ditarima sempajang. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, jadi potensinya itu Pak, kui bantu ibadatta rupa tau luar biasa. Iya, ko meki yang nggak tahu kanja awessaki. Iya, ko memang magalaki massempajang makkeda de tau mateppe. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lao mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda baca di subhana rabbiyal a'la, aka tellu totoko tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi suju tokonni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi, Nabitta mampareng sahabae, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, la taj'al buyutakum maqabir. Aja umpajiki buru rongi bolam. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Ya weddingngi. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku metete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabarakka, bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni pajiki burulo. Aja non mancaji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe kan pesi garu-garu gitu. Engkani WC we ku ilala kamara engkani onro setan ya kibua. Nah, makkiro. Ka makkibua ki onro setan to. Aga ibaca ko tama WC we. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yo kalau jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC we ka jing. Nah, ko ki kamara taro. Nama-nama kare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilalang kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyana tu nakkeda iya ko okko ilalanna kamaramu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi dituji malo lisu. Iyana tu namake ka tau make galasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkeddekanna, padahal alena taro setang okko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai iya cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya, itaro di besok ilal kamar karena magampang. Dena to massu, tapi deni nawa-nawa iyaro setanna. Kan begitu? Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dena memang tinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wennie, Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba ona protokol purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi Nabi, engka Nabi lagi Isra'kan, tapi de na Mi'raj. Engka to Nabi hanya Mi'raj, tapi tidak Isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung Mi'raj. Cuma demi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iya tona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iya tu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramai, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iya gurui, makkeda iya tu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, yako idi makkedaki katong. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de nakkeda ibissai atinna nabitta, tidak. Nasaba iyaro nabitta de namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. Deni bissai atinna nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna nabitta. Jadi, tennia atinna nabitta ibissai, tennia. Wae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi, itu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panrita, engka to pahami makkeda iyaro atinna nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iya ko to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iya ko de na makanja kekhusyukangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk itu ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iya ko engka tau makkeda, "Magiro iya ko massempajang, Pak Ustaz, na marejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iya tu tauwe wettunna majjenne de na khusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angoloanna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccueri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de nalesse paringngerratta, yarega iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iya ko de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iya ko to mai bissaiwi limae, Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iya ko to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang iya timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iya ko to majjulu mata tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalae. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkeda baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahabat e, iyaro Nabitta ko majjenne'i, makanja paringerranna. Cuma iya ko idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringerrang. Mega ladde ipibicara. Ningerrani sessa'na, ningerrani nasunna-sunna, ningerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkeda untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringerrang narekko ipasiaccurengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancajiwi limakku, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta po. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccire parengkalingaku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjenne'ta, supaya iya ko massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iya tu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iya tonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ipallaleng penni, laibbuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iya ko passarea makkeda ibissai, iya ko pahakiki makkedai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawai lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda, "Jibril, onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kapole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lao kenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi de tu nalangsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana iye? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako syariakan sininna iyaro onrongnge nonroie leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga mi ilauwi, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lao pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengngi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mall e Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangngi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko, ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge. Datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng mellau barakka. Aja nakkeda kenri pasae okkoe. Iya, tappa iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tamaki ko kampong, siddi kampong, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengngi. Ikiringengngi Fatihah, bacangngi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki mellau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Purani iyaro made ni. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salamae, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya biar bangsanaku kan de pa namanessa. Aja kan malo gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu, makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Itu. Yo, bangsa Nabi kan belum tentu. Majaka makkeda makanja, asu maccarama, baca sengaja mancaji parema, pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Sa'ada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Tapi kan dia pada merasa. Makanya dari dulu ulama kita itu mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya aja na turusi makkiro. Ko engka makkeda pertanyakan-pertanyakan tanya turus atta iya. Iya. Tapi kan jadi ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kaunna, iya ko meloki massempajang, Tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapurang. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappa ipenre okko langi. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga yaddempereng lokko lino. Makkeda to panrita pahikmah. Iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, yalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. Deto tu na, deto, iya ko camat ina jadi bupati, deto tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tello mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko botting undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng iya aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, nara yaddempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde paddoangenna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya banna ro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan. Itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi tu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga nasa Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya ku ibellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessekali cau tanrei nappunnai ibellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkada, podangngi ummakmu Muhammad, iya ko nabaca mui cicak kossoi, namate iya to esso iya pajamingi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengi suruga, iya mappunnengi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingi atanna ummatna Nabi Muhammad. Maka ko nabaca mui ummat Muhammad, cicak kossoi, cicak ko wenni, iya apa jaminanna. Coba kare. Iyanaro ampai terri ibellisi, makkada na de gaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco na tappai jami tama suruga, anrasa-rasa pa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli meloka pasalamai. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulung na patabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitau gi pasipulung, tappa dinnau mani atau. Gaga. Terri makko tu ibellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makanya Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, suruh ummakmu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mu cicak, iya jamingi. Okui surugaku monro. De nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Pak. De tona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca cicak, iya ko puraki massempajang subuh tabaca cicak. Kappagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui cicak ko essoi, nabaca mui cicak ko wenni, cicak na tabaca, namo cicak. Ijan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelo-kelong, dena mereka yang penting pekku carana tapala. Ento. Ya ko de tulle mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu, oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je engka tu biasa narame tau pandita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahrul Sya'ban syahri," kata Nabi, "Syahrul Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajab." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokko nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka. Ku mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang maneng, ilo tobakang maneng. Ya ko meki mala maneng. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa lil mu'minina jami'a wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya ko meki mala maneng, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku ini pami salama. Iya. Jadi, Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna gurukku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko aleta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'ban i bulan salawat. Iya matu ko Ramalang i, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan, supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkan Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu'mi dosa. Iya ko al-afuwu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tanangi aku salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nangka salah, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro tip X e kade nasussi oki e to tattutu. Pada ko engka oki, na de pacce, naice, de nateddeng oki, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai Ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, iya ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappani ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaika tugas. Passidakkae, engka malaika millau doangengngi. Salawa'e, engka malaika laporoi. Sempajangnge, nacata malaikae tapi de nalaporoi. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaika makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaika, de memang nana pada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaika de gaga iya tu, iya nakkeda Puangnge Kamisi pi, malaporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi idi sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala, sekke'e nassuroangemmi, hajji nassuroangemmi, puasa nassuroangemmi, tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi, Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga, iya ko meko langsung lokko Puangnge, sempajang mupake, tennia puasa. Tennia to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaika, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro, ena sikiri. Iya ko massikiriki, De' napada appalanna tapakkoro'e. Apa' sijammi te tapakkoro' masero lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De' namagampang, tapi de' namagampang yasengnge tapakkoro' tu. Apa' atie merasakan kehadiran Allah. Iyo, ko sikkiri e, wai, timu ini maccocopang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. De', maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de', mabbala. Mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de' gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tudang-tudang mammekko-mekko ko masigi e, de' nangaji, de' nassikkiri, mammekko-mekko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau maketu. Aja takerja ke situ tama masigi, tama matinro di sakkadaga na jama. Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah biar diketawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasangenna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Taala sempajanna. Iyanatu ampai Nabitta ijempu langsung, alena tarimai. De' je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de' gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettunna mallaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de' memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda ku iya benre koro Muhammad hancuruka. Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina natuppuang, akka 350 naccenneri lino. Na 350 pannina natuppuang, na de' nulle menre. Coba dikere. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin," nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De' nulle Jibril dapi onronna Nabitta, makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Jadi, ukkuni rompai mattarima, de' gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Taala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matangengngi massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong moko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangngi ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tu yaseng sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sada. Auzubillahi minasy, oh, nabaca katunte massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Ko koki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tame masigi e massempajang sunnah. Pura massempajang sunnah nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar ro tanaiwi makkeda, "Tau pole kenro ko?" "Tau ko ka koe?" "Naseng de, pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napura nalo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda magi nengka tau lellengngi, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de mettope, naokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napura nalo jalo gasa." Betulna. Pura nalo ganrusu, nalai de cedde tau tania ko tau okko. Nah, enaro naponami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, maka ruka ko massempajang e, tetta mamaneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pawale, de napaddeangngi anunna ko wettu sempajang, kita mamana ko cik, termasuk kamero di. Iyanatu ampai ko to mattangnga massempajang. Naoni HP ta, talai iyaro tapaddeangngi, aja tabbicara. Tapaddeangngi. Iya. Paddeangngi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya, miko matale, tapesse, makkeda massempajang aja olo, nappa tapaddeang, salah ji. Iya, ko takoti bami, nappa tapesse, nappa tapatama memang, atau isaliweng tapesse, makkeda wedding pesse, ko namate, dia mereka matikan. Supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tale iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e namu baca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau upalappessangi terri, upatterri sempajakku." Makkeda Nabitta, "Maga imangnge?" Tapi imangnge aku terang. "Maga imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya." Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asal dia nggak imangnge. Imangnge ya dili, leipodang, ya kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang jolo-jolo. Makkadaka onna sempajangnge tala pakakasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja nalalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, maji nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkada pole te koro makkutana aide. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tollo makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 tollo makkutana na tellungi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkali mana terlambat ki. Makkeda malaika, "Terlambat ko, Bos. Pura nasi pabbicara, nak magi nappa ko millau." Kaya kui laleng sempajang, idi nasiwa Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloangeng meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloangeng. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang, aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Nama ko moti ko rona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompa idi to monre millau tulung. Angillauni, aja naleppakang lillah. Attoati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, tabagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompa. Itu pengakuan. Makkedati tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah tabbagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala nappa ki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati, idi pitu mappunna, idi pitu wadi matoro, iya ku idi na matoro, Pak, dena tu jadi masalah. Makkuami tu yang akui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambaki, malaika e catat, kami si pinalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gitu. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalata sempajang engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang lakkai betta iya matoro. Aja mo tamangingi millau doangengngi aja takkeda natarima mo iya Puang Allah Taala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga pabbedanna tau panritae wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Taala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Taala makkatenni dalle, Puang Allah Taala matoro dalle, alena missemani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Taala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Okkiro ka kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoro dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru Kiai Haji Rahman Abu Dalle, kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallolongeng, kan makkiro. Jadi, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yoko idi, sipolomi keyakinatta. Yakinimi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide ji nalenga kapang. Okkiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko to millau doang, to doko tiro maggare-gare. Natarima mo gaji. Majami mettukki je. Mestinna yakin, oh, yakin itu. Kaya kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magi. Makanya Puang Allah Taala ko ka kapanna ataku monro. Ya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ayo basala ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Ya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa ni rulle tangi di rumah kerja ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pe rumah kerja ko degaga. Labeki. Kan makkiro. Tuli iya mopa ro kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, dene metoni yakini Puang Allah Taala. Dene yakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma, itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Taala ko kapanna takku monro. Aja tasaba ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Taala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantaran iya. Ini jalur asbab ji ni akhir. Tayakini, namo tania ustaz saya tasuro dongi, ini na dongi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunna hajat dua rakang, puraki mabbere sellengi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa dena cocok ki lalenna sempajangi dongi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca ya. Dena cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingang, okkone laleng sempajang. Okkone laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Jadi, ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki Namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia, ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amalia-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Na magampang je ko meki mello doang aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki, iya mi ko idi kan marajing-rajing. Pada ko engka oto mogok, na jadi di tabi sorong ya, mapeddi di itu, alengi te, nasorongengi. Namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja ne di mana sorongi, iyaro paddoangeng aja ne di mana titip ke orang lain. Kenapa pesantren e? Tatitipi. Iya, ini marigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya bero, makkapala Korang, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Korangnge, de nita HP. Iya, idi na sininna kemana dibuka mana? Iyaro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe na makkapala Korang, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang, rewa ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya. Saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu, 50 nakko parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro fokus ko makkapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. De niat ya nana ma HP tapi ni kasih tanah HP. Aja na, tania nana ma mappabbitau na moto matoa makkoko mapata sila-sila to. Iya, maka. Iya, iya tau kamu, iya tentang kasetana mo, Pak. Kenri melo na de no, Pak, setanna. Nasi garu-garu mana. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkada saya tidak mampu titip ke anak-anak kita. Titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkada ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ini ko bantu kita. Makanja ko engka bantuki, pada na oto e, makkeda ku jadi kita sorong silada memang, tapi ku yaling kita na sorongangi masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini itu luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan ya anak-anak tau ko maliwaseng ya aja. Masa ko engka anre tetap terus loko na 40 mutus so na pecappu kuatanna he. Masa iya ko makapala, itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo malo lisu lo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam 1 tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya ko ya, ya romelo lo mengumrah, namu cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka tau tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasiasi silessurenna namo kasi anrena maka tau rajing kana silada passikola lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Oh, pada memang ni. Itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko purani tajama. Seko tomi tu. Iya tamate de ga tambahanna, tapi iya ko tabantu napa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napa jalari apalanna. Naiya mi tu wajib pasalama ki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, tangka bele to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisala bali bolana nala umrah, sabaraki. Engka anre makalelean nanre nappa jokka sabaraki, wajujue napake mede na mapaccing sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedani de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah sabaraki, lettu koro labbaika la mala, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokkoe. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala al-haram la tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania. Iya ko manreki anre harang 40 essona 40 wenninna de ditarima sempajangnge. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa ditarima sempajangnge. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, jadi potensinya itu, Pak, kui bantu ibadatta rupa tau luar biasa. Iya, ko meki yang nggak tahu kanja, awasaki. Iya, ko memang mengalami massempajang, makkeda de tau teppa. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda baca di subhana rabbiyal a'la, akkatellu totoko, tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi suju tokonni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi, Nabitta mampareng sahabat, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, la taj'al buyutakum maqabir. Aja umpajiki burung bola. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingnge. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku metete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki burulo. Aja non mancaji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe kan pasti garu-garu gitu. Engkani WC we ku ilala kamara engkani onro setan ya kibua. Nah, makkiro. Ka makkibua ki onro setan to. Aga ibaca ko tama WC we. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yoko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC we ka jing. Neko ki kamara taro. Nama-nama gare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilala kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyana tu nakkeda iya ko okko ilalenna kamara mu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi dituji malo lisu. Iyana tu namake ka tau make kalasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkeddekanna, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, iya, iya. Nawa-nawai gare cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di besok ilal kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia demi matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi, saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi, insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya, wenni, Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi, Isra. Yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra, berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj, tangga untuk naik. Nasaba onna protokol e purani narampeang makkeda perjalanan horizontal, bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi, dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda iyakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi, nabi, engka nabi lagi isra'kan, tapi de' na mi'raj. Engka to nabi hanya mi'raj, tapi tidak isra. Tapi Nabitta, selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi, Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi, langsung mi'raj. Cuma de' mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, wettunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramae, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iyaggurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi, iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katok. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de' nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de' namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. Deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi, tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Uwae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi, iyatu ampai kongkai pammakkae, Tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panritae, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kekhusyukangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e to ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iyako massempajang, Pak Ustaz, namarejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de nakhusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, Iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiacciori paringerrang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringerratta, Iyaré'ga iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iyako dé tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iyako to mai bissaiwi limaé, Puang, tapaccingiwi limakku polé ri sininna dosa-dosaé. Talengngi Puang barakka limakku. Iyako tau makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosaé engkaé polé ri timukku. Kemudian, tajagaiwi Puang iya timukku aja napoji mabbicara anu dé'é tamaséwi. Iyako to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nité anu masalaé. Paccingiwi dosa-dosaku polé ri matakku. Sitongenna, dé nengka nassuroangengngi Nabitta makkeda, "Baca iyaro ko majjenneko." Cuma iyaro sahaba'é, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringerranna. Cuma iyako idi na dé niliseri paddoangeng makkoro, biasa dé to maringerrang. Mega ladde ipibicara. Ningerrani sessa'na, ningerrani nasunna-sunna, ningerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkeda untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya dé mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringerrang narekko ipasiaccurengngi paddoangengngi lalenna. Iyanatu nako nabissai lima ataunna paccajiwi lima kutarimai kitta catatan amalku ko suri monritta po. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limaku ko tapaccaji tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccile parengkalingaku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjennetta, supaya iya ko massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iya tu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iya tonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie makkada iyaro nabitta wettunna melo ipallaleng benni, laipuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iya ko passarea makkada ibissai, iya ko pahakiki makkadai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kinri bawa, libawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawai lao Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kapole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lokkenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi de tu nalangsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana ini? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iya ko syariakan sininna iyaro onrongnge nonroi leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iya ko engka aga-aga mi ilaui, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lao pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mole Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge, datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenro ri pasae okkoe. Iya, tapi iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ko kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namani gaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengngi. Ikiringengngi Fatihah, bacangngi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki mellau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Purani iyaro made. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salamae, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya biar bangsanaku kan de pa namanessa. Aja kan malo gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu, makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Itu. Yo, bangsa Nabi kan belum tentu. Maja kamu makkeda makanja, asu paccarama, baca sengaja mancaji parema pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Sa'ada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Tapi dia kan pada manessa. Makanya dari dulu ulama kita tuh mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya saja na turusi unu makkiro. Ko engka makkeda pertanyakan-pertanyakan tanya turus atta iya. Iya. Tapi kan jaki bani ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kau nak, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapurang. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi ka ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkada memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappa ipenre okko langi. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta. Iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga iya dempara lakko lino. Makkedai to panrita pa hikmah. Iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. De to tu na, de to, iya ko camat ina jadi bupati, de to tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tau lo mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko bottingang undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onronna ko suruga, nara iya dempara lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde padonganna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta, makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya banna ro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga naseng Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkada, podangngi umma'mu Muhammad, iya ko nabaca mui cicak kossoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna umma'na Nabi Muhammad. Makanya ko nabaca mui umma'mu Muhammad, cicak kossoi, cicak ko wenni, iya apa jaminanna. Coba kare. Iyanaro ampai terri Iblis, makkedana de' gaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana' appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco' na teppai jabi tama suruga, anrasa-rasappa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli meloka pasalama'i. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessu ipasipulung napatabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitaung ipasipulung, tappa ninnau mani atau. Gaga. Terri makko tu Ibellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangi Nabitta, suro ummamu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mu ciceng, iya jamingi. Okko surugaku monro. De' nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de'. Makkeda ijaming okko suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Bapak. De'to na malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya to na ko mangaribi tabaca ciceng. Iya ko puraki massempajang subuh tabaca ciceng. Kappagi patanni iyaro to. Iya ko subuh nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui ciceng ko essoi, nabaca mui ciceng ko wenni, ciceng na tabaca, namo ciceng. Ijami, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. De'na malampe. Engka tu malelo-kelong, de'na maregaga, yang penting pekku carana tapala. Ento. Iya ko de' tulle mapala langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya, ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu, oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je, engka tu biasa narame tau pandita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahrul Sya'ban syahri," kata Nabi, "Syahrul Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajab." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokkoe nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka. Ku mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobakang manengi. Ya komiki mala manengi. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya komiki mala manengi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku ini pami salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna gurukku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko leta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengngi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan, supaya yulle dapi uleng Ramadan. Nasaba iyatu uleng Ramadan uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramadan. Wedding sai baca, tapi imanfaatkan Ramadan dengan al-afu. Jaji ko Ramalangngi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu'mi dosa. Iya ko al-afuwu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nangka sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro tip X e kade nasussi oki e to tattutu. Pada ko engka oki, na de pacce, naice, de nateddeng oki e, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai Ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, ya, ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappa ni ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iya poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaika tugas. Passidakkae, engka malaika millau doangengngi. Salawa'e, engka malaika laporo'i. Sempajangnge, nacata malaikae tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaika makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaika, de memang nana pada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaika de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisi pi mo laporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi idi sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolommi Puang Allah Ta'ala. Sekke'e nassuroangemmi, hajji nassuroangemmi, puasae nassuroangemmi. Tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi. Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga? Iya ko meko langsung lokko Puangnge, sempajang mupake, tennia puasa. Tennia to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaika, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro, ena sikiri e. Iya ko massikkiriki, de napada appalanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masero lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iya, ko sikkiri e, wai, timu ini macca copang, subhanallah, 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 de, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala, mabbala, supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tudang-tudang mammekko-mekko ko masigi e, de nangaji, de nasikkiri, mammekko-mekko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau maketu. Aja takerja, kerja tu tama masigi, tama di matinro, desa kadang-kadang jama. Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah miro dikatawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasanna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Taala sempajang. Iyanatu ampai Nabitta ijemput langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettunna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda ku iya benre koro Muhammad hancuruka. Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina natuppuang, akka 350 nacenneri lino. Na 350 pannina natuppuang na de nulle menre. Coba dikira. Iyanatu nakkeda anta nurun fauqa nurin, nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta, makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Jadi ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Taala tu onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matangangngi massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong moko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangngi ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tu yaseng sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sada. A'udzubillahi minasyaitonir, oh, nabaca katunte massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Kokkoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tame masigi e massempajang sunna. Pura massempajang sunna nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar lo tanaiwi makkeda, "Tau pole kenroko?" "Tau ko kagoe nasede, pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napurano lo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Natagganggu iyaro sahabat, makkeda magi nengka tau lelleng, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope nokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napurano lo jalo gasa." Betulna. Purano ganrusu, nale de cedde tau tanya ko tau okko. Naro naponami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makanya ruka ko massempajang e, tama maneng ni ro kapang. Pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattengnga massempajang. Naoni HP ta, tale iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya miko matale tapesse makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah ji. Iya ko takoti bami nappa tapessa, nappa tapatama memang atau isaliwang tapessa makkeda wadi pessa ko namate dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada mi ko matangangi massempajang nengka anakta terri, tala jaro takokkongi. Nappa iye di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e na mubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau upalappessangi terri, upatterri sempajakku. Makkeda Nabitta, maga imangnge? Tapi imangnge aku terang. Maga imangnge? Makkedai, magi ya Rasulullah, naseng, napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya. Makkedai de, makkomoi, imangnge yolli. Asolli ga imangnge. Imangnge ya dili, lai poda dia kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang jolo-jolo. Makkadaka onna sempajangnge tala pakkakkasa, iyaro tala modele pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi mati lalenna sempajangnge nappaki millau doang. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska massempajangi jolo. Engka gaga melo najama massempajang. Aja na nalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda pole te koro makkutana ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tollo makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 tollo makkutana na tellumi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkalimanna terlambatki. Makkeda malaika, "Terlambat ko, Bos. Pura nasi pabbicara, nak magi nappa ko millau." Kaya kui laleng sempajang, idi nasiwa Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloang meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloang. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang, aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na makomoti tonrona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di tongonre millau tulung. Angillauni, aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, tabagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang usompa. Itu pengakuan. Makkedati tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah tabbagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala nappa ki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati, idi pitu mappunna, idi pitu wajib matoro, iya ku idi na matoro, Pak, dena tu jadi masalah. Makkuami tu yang akui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambat ki, malaika e catat, kami si pinalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gini. Jadi langsung, iyanaro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitongenna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalata sempajang, engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang. Lakkai betta aja matoro. Aja mo tamangingi millau doangengngi aja takkeda natarima mo iya Puang Allah Taala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga perbedaan tau panrita wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Taala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoroi dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Taala makkatenni dalle, Puang Allah Taala matoroi dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Taala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Oke, ro kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoroi dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru teke jadi rahman apa dalle. Kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallonga, kamakina. Jaji, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, sipolomi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi ko makkeda ide ji nalenga kapang. Okkiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau doang, tu ko tiro magare-gare. Natarima mo gaji. Majami mettukki je. Mestinna yakin, oh, yakin itu. Kaya kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magi. Makkeda Puang Allah Taala, ko ka kapanna ataku monro. Iya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ai basala ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa ni rulle tangi di rumah tadi ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pero makkeda iya ko degaga. Labekki iya. Kan makkiro. Tuli iya mopa ro kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Taala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma. Itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Taala ko kapanna takku monro. Aja tasapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Taala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantarami ya. Ini jalur asbab ji ni air. Tayakini, namo tania ustaz ta suruh dongi, ini na dongi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakangngi, puraki mabbere sellengngi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa dena cocok ki lalenna sempajangngi dongi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca ya. Dena cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingeng, okkone laleng sempajang. Okkone laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Gitu. Ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia, ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amaliah-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki ngelodong aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan maraji-raji. Pada ko engka oto mogo, na jadi di tabi sorong ya, mapeddi di itu. Alengi tai nasorongengi. Namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iya ro paddongengi aja nih di mana. Titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, dia nomor digaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya miro. Makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna, kemana dibuka mana? Iyaro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe napakapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nakko parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro ko kusokkoro makkapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. Deni ati anak ma HP tapi ni kasetanna HP. Aja na, tania anak ma mappabittau na moto matoa makoko mapata sila-sila to. Iya, maka. Iya, tau kamu, iya, tentang kasetanna mo, Pak. Kenri melo lona de nobba setanna. Nasi garu-garu mana. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkada saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkada ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ini ko ka bantu kita. Makanya ko ka bantu ki pada na oto makkada ku jadi kita sorong silada memang, tapi aku yaling kita na sorongan ni masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini itu luar biasa, Pak. Itu simakna kampungnya. Aja tabiarkan anak-anak tau ko maliwaseng, aja. Masa kongka anreta tapatterui loko, nappa tappulu mutu esso, nappa cappu kuatanna. Masa iya ko makkapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo maloli sulo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya, ko iya, iya, romelo lo mengumrah, namo cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya, ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka tau tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasi-asi silessurenna namo kasi anrena maka tau rajing kanana sila ada pasti boleh lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Pokoknya memang ni itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko pura ditajama. Seko tomi tu. Iya tamate de ga tambahanna, tapi iya ko tabantu nappa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari apalanna. Naiya mi tu dipassalama ki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nala umrah, sabaraki. Engka anre makalelean nanre nappa jokka sabaraki, wajujue napakewe de namapaccing sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedani de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabbaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah sabaraki, lettu koro labbaika la mala, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokko. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya ko menreki anre haram 40 essona 40 wenninna de diterima sempajangnge. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa diterima sempajangnge. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, iya potensinya itu Pak, kui bantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ko meki yang nggak tahu kanja awessaki. Iya, ko memang magalaki massempajang makkedai tau mateppe. Passempajang nappa masekke, makkedai passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. kemudian menziarahi makamnya Rasulullah, itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram, tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkadaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iyako engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda bacani subhana rabbiyal a'la, aka tellu totoko, tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi sujud tokonni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi, Nabitta mampareng sahabat e, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, la taj'al buyutakum maqabir. Aja umpajiki buru rongi bola. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingnge. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku metete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki burulo. Aja non mancaji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe kan pesi garu-garu gitu. Engkani WC wi ku ilala kamara, engkani onro setan ya kibua. Nah, makkiro. Ka makkibua ki onro setan to. Aga ibaca ko tama WC wi. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yoko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC wi ka jing. Neko ki kamarae taro. Nama-nama kare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilala kamarae na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamarae mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyana tu nakkeda iya ko okko ilalenna kamaramu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi ditu ji malo lisu. Iyana tu namake ka tau make kalasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkerekanna, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai gare cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia memang matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman, sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir. Sedikit saya ralat, tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wennie, Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba onna protokol purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallala Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi nabi, engka nabi lagi isra'kan, tapi de'na mi'raj. Engka to nabi hanya mi'raj, tapi tidak isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung mi'raj. Cuma de'mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe pacceramai, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iya gurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katok. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuanganna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. Deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Wae samsam, iyarega air samsam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi itu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air samsam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panrita, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iya ko to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iya ko de na makanja kekhusyukangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk itu ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iya ko engka tau makkeda, "Magiro iya ko massempajang, Pak Ustaz, na marejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iya tu tauwe wettunna majjenne de na khusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccorengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiacciori paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iya miro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngerratta, iyare'ga iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iya ko de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iya ko to mai bissaiwi limae, Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iya ko to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang iya timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iya ko to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalah. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkeda baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahabat e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringerranna. Cuma iya ko idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringerrang. Mega ladde ipibicara. Ningerrani sessa'na, ningerrani nasu-nasunna, ningerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkeda untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringerrang narekko ipasiaccorengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancaji limakku tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta Puang. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Ni mana tu? Doncile parengkalingaku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge atie lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjenne'ta, supaya iyako massempajangngi matu, magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iyatu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iyatonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie, makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ipallalempenni, laipuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iyako passarea makkedai ibissai, iyako pahakiki makkedai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawa lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda, "Jibril, onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kapole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lokkenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi dia itu na langsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana i? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako syariakan sininna iyaro onrongnge nonroie leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga mi ilauwi, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lo pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mall e Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge, datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng mellau barakka. Aja nakkeda kenroi pasae okkoe. Iya, tappa iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ke kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia. Para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengngi. Ikiringengngi Fatihah, bacangngi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki mellau doang, "Eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae." Purani iyaro made. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama, iya tu wali, pada ki guruna gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salama e, Pak, narekko mate ni. Mate, na de natassala. Iya mi bangsanaku, kan de pa namanessa. Aja kan malo gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Itu. Yo, bangsana api kan belum tentu. Majaka makkeda makanja, asu maccarama, baca sangadi mancaji parema pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Sa'ada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Tapi dia kan pada manessa. Makanya dari dulu ulama kita itu mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya saja na turusi unu makkiro. Ko engka makkeda pertanyakan-pertanyakan tanya turus atta iya. Iya. Tapakanjaki bani ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kau nak, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapura. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitalahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabitta. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappai penre okko langit. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga yaddempereng lokko lino. Makkeda to panrita pahikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. De to tu na, de to, iya ko camat ina jadi bupati, de to tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa papenadinne itu karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tello mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitonganna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko botting undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajang aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, nara yaddempereng lokko lino. Nabi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde padonganna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta, makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya bannaro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga nasa Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkeda, podangngi umma'mu Muhammad, iya ko nabaca mui ciceng kossoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna umma'na Nabi Muhammad. Makkeda ko nabaca mui umma'ku Muhammad, ciceng ko essoi, ciceng ko wenni, iya apa jaminanna? Coba kare. Iyanaro ampai terri bellisi, makkeda na degaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco na teppai jami tama suruga, anrasa-rasappa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli meloka pasalamai. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulung na patabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitau gi pasipulung, tappa dinnau mani atau. Gaga. Terri makko tu bellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangi Nabitta, suro umma'mu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mu ciceng, iya jamingngi, okui surugaku monro. De mi nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de, makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Bapak. De to na malampe tu. Malampemi surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca ciceng, iya ko puraki massempajang subuh tabaca ciceng. Ka pagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso, iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui ciceng ko essoi, nabaca mui ciceng ko wenni, ciceng na tabaca, namo ciceng. Ijani, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzubika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. De'na malampe. Engka tu malelo-kelong, de'na mereka aga, yang penting pekku carana tapala. Iya ko de' tulle mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya, ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu. Oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je Engka tu biasa narapi tau panrita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah. Syahrul Sya'ban syahri," kata Nabi. "Syahrul Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajaba." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokko nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka. Ku mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobakang manengi. Ya ko meki mala manengi. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya ko meki mala manengi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku ini pabe salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna guruku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko leta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'ban ni bulan salawat. Iya matu ko Ramalang ni, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkan Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu'mi dosa. Iya ko al-afu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir. ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Narikata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nangka sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro tip X e ka de nasussi oki e to, tattutu. Pada ko engka oki, na de pacce, naice, de nateddeng oki e, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya itu ampai ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbi ghafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, iya ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappa ni ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaika tugas. Passidakkae, engka malaika millau doangengngi. Salawa'e, engka malaika laporo'i. Sempajangnge, nacata malaikae tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, mita ladde matajang. Mita laddeki matajang. Kan malaika makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaika, de memang na pada di makkeda wedding mo kapang. Iya malaika de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisi pi mo laporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi ini sifat bicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala. Sekka e nassuroangemmi, haji e nassuroangemmi, puasa e nassuroangemmi. Tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi. Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga? Iya ko meko langsung lokko Puangnge, sempajang mupake, tania puasa. Tania to passidekka, apa passidekka e, nalaporo mopa malaika e, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro e na sikiri e. Iya ko massikkiriki, de napada palanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masaro lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iya, ko sikkiri e, wai, timu e ni macecopang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. De, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala. Mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tuda-tuda mamakko-makko ko masigi e, de na ngaji, de na sikkiri, mamakko-makko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau make tu. Aja takkeda, "Kasi atu tama masigi, tama mi matinro, de sakkadaga na jama." Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya gitu, ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah biar diketawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasang na makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala sempajang. Nah, iyanatu ampai Nabitta ijemput langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettuna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda ku iya menre koro Muhammad hancuruka. Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina natuppuang, akka 350 nacenneri lino. Na 350 pannina natuppuang na de nulle menre. Coba dikira. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin," nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta. Makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Jadi, ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matangengngi sempajangnge, atau lalo ki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong okko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api naraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangngi ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tiasa sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sade. A'udzubillahi minasyaitonir, oh, nabaca katun te massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Kokoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tami masigi e massempajang sunnah. Pura massempajang sunnah nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar ro tanaiwi makkeda, "Tau pole kenro ko? Tau ko ka koe?" Naseng, "De, pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napura nalo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda magi nengka tau lelleng, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope nokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napura nalo jalo gasa." Betulna. Pura nalo ganrusu, nale de cedde tau tania ko tau okko. Nenaro naponami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Iya. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makanya ruka ko massempajang e, tetta mamaneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko wettu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattangnga massempajang. Naoni HP ta, tale iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya, miko matale tapesse, makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah ji. Iya, ko takko tibami nappa tapesse, nappa tapatama memang, atau isaliwangi tapesse, makkeda wedding pesse ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tale iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e na mubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau ulappessangi terri, upattarui sempajakku." Makkeda Nabitta, "Maga imangnge?" Tapi imangnge aku terang. "Maga imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya." Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asolia nggak imangnge? Imangnge ya dili, le poda dia kongka nana terima kuaro, paponcoki bacamu. Aja mula pesengi terri karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de' namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang, jolo-jolo. Makkedaka onna sempajangnge tala pakkakkasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangngi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja na nalokko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda, pole te koro makkutana, ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tello makkutana na so cocok mana itu 10. Iya ko 10 tello makkutana na tellungi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkalimanna terlambatki. Makkeda malaika, "Terlambat ko, Bos. Purano sipabbicara, nak magi nappa ko millau." Kaya kui laleng sempajang, idi nasiwa Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloang meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloang. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang, aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na makomotu tonrona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di to monre millau tulu. Angillauni, aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, bagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang usompa. Itu pengakuan. Makkedapi itu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jaji iya tu Fatihah tak bagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala nappaki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati, idi pitu mappunna, idi pitu wajib matoro, iya ku idi na matoro, Pak, dena tu jadi masalah. Makkuami tu yang akui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambaki, malaika e catat, kami sipi nalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gitu. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalata sempajang, engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang. Lakkai betta iya matoro. Aja mo tamangingi millau doangengngi aja takkeda natarima mo iya Puang Allah Ta'ala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga pabbedanna tau panritae wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Ta'ala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro i dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Ta'ala makkatenni dalle, Puang Allah Ta'ala matoro dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko yellaui. Coba kalian. Oke, ro kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoroi dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru teke jalur apa napa dalle, kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallolongeng, kan makina. Jaji, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, sipolomi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide ji nalenga kapang. Oke, monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau dong, tu doko tiro magare-gare. Natarima mo gaji. Majami mettukki je. Mestinna yakin, oh, yakin itu. Kaya kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi sarahkan manengngi lo ko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko ka kapanna ataku monro. Iya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ayo basala ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya, ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya, ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Iya. Apa depa ni rulle tangi di rumah tadi ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pe rumah tadi iya ko degaga. Labeki. Kan makkiro. To liya mopa ro lai kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Ta'ala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma, itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka, makkeda Puang Allah Ta'ala ko kapanna takku monro. Aja tasapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Itu kuncinya. Jadi, iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga, malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi, ya. Ini jalur asbab ji ni air. Tayakini, namo tania ustaz ta suruh doangi, ini na doangi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakangnge, puraki mabbere sellengngi. Nappa atau talu ero wae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa de na cocok ki lalenna sempajangnge doangi. Itu aja kamma matangangngi sujud nappa gili baca iya. De na cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingeng, okko ne laleng sempajang. Okko ne laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Gitu. Ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amaliah-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki melodong aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki, iya mi ko idi ka maraji-raji. Pada ko engka oto mogo, na jadi dita disorong ya, mapeddi biti itu, alengi te, nasorongengi, namo de to massorongi, di to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu, aja nih di mana sorongi, iya ro padongengi aja nih di mana, titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, dia nomor gaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Zaman-zaman nasuanni kan iya bero. Makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna, kemana ni buka mana? Iya, ro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe na makkapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nappa parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro ko sokkoro makkapala. Aja nanita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. Deni ati anak ma HP tapi ni kasih tanah HP. Aja na. Tania anak ma mappabittau na moto matoa makoko mapatasila-sila to. Iya, maka. Iya, tau kamu, iya, tentang kasetana moba, kenri melo lona de nobba setanna. Nasigaru-garu maneng. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkada saya tidak mampu, titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkada ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ko ka bantu kita. Makanja ko engka bantuki pada na otoe makkeda ku jadi kita sorong silada memang, tapi ku yale kita na sorongangi masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini itu luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan ya anak-anak tau ko maliwaseng ya aja. Masa ko engka anreta tapatterru loko na 40 mutu so na napacappu kuatanna he. Masa iya ko makapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo mallo lisu lo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya ko ya, ya romelo lo mengumrah, namu cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka to tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasi-asi silessurenna namo kasi anrena maka to rajing kanana silada passikola lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Pokoknya memang ni itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko pura ditajama. Seko tomi tu. Iya tamate de gaga tambahanna, tapi iya ko tamate napa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari apalanna. Naiya mi tu dipassalamaki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nala umrah, sabaraki. Engka anre makalelean nanre nappa jokka sabaraki, wajujue napakewe de namapaccing sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, asera dirham dihalala, nasiddi dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedani de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue mabaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah sabaraki, lettu koro labbaika la mala, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokko. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya ko manreki anre haram 40 sona 40 angina de diterima sempajang. Iya ko harangi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 sona rewaki pole mangumrah de mopa diterima sempajang. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, iya potensinya itu Pak, kui bantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ko meki yang nggak tahu kanja awessaki. Iya, ko memang magalaki massempajang makkeda de tau mateppe. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui. Iya ko engka tau maladde malolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, Usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda bacani subhana rabbiyal a'la, akkatellu totoko, tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe. Engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko. Aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki. Apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi suju tokonni imangnge. Na mesti to yacciori. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi. Nabitta mampareng sahabae, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki buru rongi bolamu. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Ya weddingngi. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku mettete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki burulo. Aja non mancaji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe kan pesi garu-garu gitu. Engkani WC wi ku ilala kamara engkani onro setan ya kibua. Nah, makiro. Ka makkibua ki onro setan to. Aga ibaca ko tama WC wi. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal khabais. Millau alinrungeng yoko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC wi ka jing. Nah, ko ki kamara taro. Nama-nama itu, ya? Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilalang kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyanatu nakkeda iya ko okko ilalanna kamaramu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi ditu ji malo lisu. Iyanatu namake ka tau make galasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkedekanna, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai iya cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia memang matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wennie Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba onna protokolle purani narapeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi nabi, engka nabi lagi israkan, tapi de na Mi'raj. Engka to nabi hanya Mi'raj, tapi tidak Isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi langsung Mi'raj. Cuma demi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramai, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iya gurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katok. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ako makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuanganna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. Deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Uwae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi itu ampai kongkai pammakkae, tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panrita, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kehusuangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e tu ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iya ko massempajang, Pak Ustaz, na marejji ladde sedding khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de na khusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angoloanna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccueri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngerratta, iyare'ga iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iyako de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iyako to mai bissaiwi limae, Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iyako to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iyako to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalae. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkeda baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahabat e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringngeranna. Cuma iyako idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringngerang. Mega ladde ipibicara. Ningngerrani sessa'na, ningngerrani nasunna-sunna, ningngerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkeda untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringngerang narekko ipasiaccurengngi paddoangengngi lalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancajiwi limakku, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta Puang. Nasaba manessa tau isi suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iyako lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iyako nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccire parengkalingaku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjennetta, supaya iyako massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iyatu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iyatonaro naakkalebarakeng ulama pahakikie makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ipallaleng penni, laibuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iyako passarea makkeda ibissai, iyako pahakiki makkedai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." pammulannami napau sibawa cappa'na allalengeng Isra'e. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawai lao Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda, "Jibril, onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Ka pole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lao kenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi dia itu na langsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana ini? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iya ko syariakan sininna iyaro onrongnge nonroi leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iya ko engka aga-aga mi ilauwi, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lo pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mall e Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko, ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge, datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Ina riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenroi pasae okkoe. Iya, tapi iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ke kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengi. Ikiringengi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas. Pura pi ro matu, nappaki millau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Purani ro made ni. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salamae, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya mi bangsanaku, kan de pa namanessa. Aja kamma lao gimpi matu cappa'na. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Ka mega makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kata salah. Yang betul-betul dijamin itu makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Iyo, bangsa Nabi kan belum tentu. Majaka makkeda makanja, asu maccarama, baca sangadi mancaji parema pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Itu ini kan dia pada merasa. Makanya dari dulu ulama kita itu mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya na makanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya aja na turusi unu makkir. Kongka makkeda pertanyakan, pertanyakan, tanya turus atta iya. Iya. Tapakanjaki bani ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kaunna, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapurang. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappai penre okko langi. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga yaddempereng lokko lino. Makkedai to panrita pahikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. Deto tu na, deto, iya ko camat ina jadi bupati, deto tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu, karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tello mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna kongka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko botting ngundangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, nara yaddempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde padonganna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta, makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya bannaro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim, yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga naseng Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanre nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkada, podangngi ummakmu Muhammad, iya ko nabaca mui ciceng kossoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna umma'na Nabi Muhammad. Makanya ko nabaca mui ummakmu Muhammad, ciceng kossoi, ciceng ko wenni, iya apa jaminanna? Coba kare. Iyanaro ampai terri bellisi, makkada de gaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco na tappai jami tama suruga, anrasa-rasa pa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli melo ka pasalama, iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulo napatabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulu, pasipulu. Woi, tadi pasipulu. Genna sitau ki pasipulu, tappa ninnau mani atau. Gaga. Terri makko tu bellisi. Makko mani batena melo patama ki neraka. Tapi makanya Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, suruh ummakmu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mui ciceng, iya jamingngi. Okui surugaku monro. De nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Bapak. De tona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca ciceng, iya ko puraki massempajang subuh tabaca ciceng. Kappagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui ciceng ko essoi, nabaca mui ciceng ko wenni, ciceng na tabaca, namo ciceng. Ijan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelo-kelong, de na mereka aga, yang penting pekku carana tapala. Ya ko de tulle mapala langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu, oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je, engka tu biasa narapi tau pandita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri," kata Nabi. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajaba." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya to barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokko nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Ah, itu barakka. Ku mappoto, tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobakang manengi. Ya ko meki mala manengi. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya ko meki mala manengi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku ini pami salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengi ka, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna guruku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko aleta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkangi Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu'mi dosa. Iya ko al-afuwu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nengka salah, malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro tip X e kade nasussi oki e to tattutu. Pada ko engka oki na de pacce, naice, de nateddeng oki e engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, iya ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappani ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaeka tugas. Passidakkae, engka malaeka millau doangengngi. Salawa'e, engka malaeka laporo'i. Sempajangnge, nacata malaekae tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaeka e makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaeka, de memang nana pada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaeka de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisipi, malaporo Kamisipi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi idi sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala, sekka e nassuroangemmi, haji e nassuroangemmi, puasa e nassuroangemmi, tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi, Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga, iya ko meko langsung lokko Puangnge, sempajang mupake, tania puasa. Tania to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaeka, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro, ena sikiri e. Iya ko massikkiriki, de napada appalanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masero lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iyo, ko sikkiri e, wai, timu e ni maccocopang. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. De, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala. Mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tuda-tuda mamakko-makko ko masigi e, de nangaji, de nassikkiri, mamakko-makko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau make tu. Aja takerja ke situ tama masigi, tama di matinro, de sakkadaga na jama. Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya le ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah biar diketawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasanna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala sempajang. Iyanatu ampai Nabitta ijempu langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami nidampingi Nabitta wettunna mallaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda ku iya menre koro Muhammad hancuruka. Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina natuppuang, akka 350 naccenneri lino. Na 350 pannina natuppuang na de nulle menre. Coba dikira. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta. Makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Jadi, okkoni lompai mattarima, de' gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji, aja' lalo tacapa' itu sempajangnge. Aja' lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matengngai massempajangnge, atau laloki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong okko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangnge ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung. Naiya molai yolona tau massempajangnge ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayana itu. Itu ampai aja' laloni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tiasa sawis ko massempajang ni, mangajiki ko engka tau massempajang. Aja' ni ladde' sanna sadde. A'udzubillahi minasy-, oh, nabaca katunte massempajang. Aja'. Massau-sau bawanni mangaji. Kokkoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tami masigi e massempajang sunna. Pura massempajang sunna nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar ro tanaiwi makkeda, "Tau pole kenroko?" "Tau ko kagoe nasedde, pole mabelaka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napura nalo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda magi nengka tau lelleangngi, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope nokkoro tau baru-baru. Nasabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napura nalo jalo gasa." Betulna. Pura nalo ganrusu, nale de cedde tau tania ko tau okko. Naro naponami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge parellu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makanya ruka ko massempajang e, tetta mamaneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko cik, cik, cik. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattengnga massempajang. Naoni HP ta, tala iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya, miko matale tapesse, makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah ji. Iya, ko takoti bami nappa tapesse, nappa tapatama memang, atau isaliweng tapesse, makkeda wedding pesse ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tala iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e namu baca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau ulappessangi terri, upatterri sempajakku." Makkeda Nabitta, "Maga imangnge?" Tappa imangnge aku terri. "Maga imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya." Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asolli ga imangnge. Imangnge ya dili, leipodang, ya kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de' namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini si jang, jolo-jolo. Makkedaka onna sempajangnge tala pakkakkasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuskan, massempajangi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja nalalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda pole te koro makkutana ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tollo makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 tollo makkutana na tellungi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkalimanna terlambatki. Makkeda malaika, "Terlambat ko, Bos. Pura no sipabbicara, nak magi nappa ko millau." Kaya kui laleng sempajang, idi na siwa Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloang meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloang. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang, aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na mako moti ga onrona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di to monre millau tulu. Angillauni, aja naleppakangi lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, bagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompa. Itu pengakuan. Makkedapi tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jadi iya tu Fatihah tak bagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala napaki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati idi pitu mappunna idi pitu wajib matoro, ya ku idi na matoro, Pak dena tu jadi masalah. Makanya tu yang akui jolo, enapa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambat ki, malaikat e catat, kami si pinalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gitu. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalahta sempajang engka anakta betta. Meki millau dongengi, sempajang. Lakkai betta iya matoro. Aja mo tamangingi millau dongengi aja takkeda natarima mo iya Puang Allah Ta'ala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga pabbedanna tau panritae wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Ta'ala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro i dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakinni makkeda Puang Allah Ta'ala makkatenni dalle, Puang Allah Ta'ala matoro i dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Okkiro ka kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoro i dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru teke jalur rahman Abu Dalle, kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallonga, kan makkiro. Jaji, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yo, ko idi, Sipolomi keyakinatta, iyakinimi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide je nalenga kapang. Okkuiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau doang, to joko tiro maggare-gare. Natarima mo gaji, majami mettukki. Mestina yakin, oh yakin itu. Kaya kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magi? Makkedai Puang Allah Taala, ko ka kapanna ataku monro. Iya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ayo masalah ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya, makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa nirulle tangi dia ro makkeda ko to massidakka engka tongeng rewa, to litammo pero makkeda iya ko degaga. Labekki. Kan makkiro. To liya mopa ro kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Taala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma, itu maraja bata-bata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Taala ko kapanna takku monro. Aja tasapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Taala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi ya. Ini jalur asbab ji ni air. Tayakini, namo tania ustaz tasuro doangi, ini na doangi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakangnge, puraki mabbere sellengngi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa dena cocok ki lalenna sempajangnge doangi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca ya. Dena cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingeng, okko ne laleng sempajang. Okko ne laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Jadi, ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amalia-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki mello doang aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan marajing-rajing. Pada ko engka oto mogok, na jadi di tabi sorong ya, mapaddi di itu. Alengi te nasorongengi. Namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iya ro paddoangengi aja nih di mana. Titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, ini marigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya bero. Makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna, kemana ni buka mana? Iya, ro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe na makkapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang, rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu, 50 nakko parewa. Makkeda aja na mestinya jadi narewa, monro fokus ko rumah kapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. Dia niat ya nana HP tapi mega setan na HP. Aja na, tania nana ba mappabittau na moto matoa makkokko mapata sila-sila to. Iya, maka. Iya, iya tau kamu, iya tangka setan na moba, kenri me lolona dia nobba setan na. Nasi garu-garu mana. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkeda saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya ko yakin makkeda ini melo doang ngeleta. Cuma makanja ni ko ka bantu kita. Makanja ko ka bantu ki pada na oto makkeda ku jadi kita sorong silada memang, tapi aku yaling kita na sorongan ni masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini tuh luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan anak-anak tau ko maliwaseng, aja. Masa ko engka anreta tapatterru lokko, nappa 40 mutu essona, nappa cappu kuatanna. Masa iya ko makapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo mallo lisu lo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam 1 tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya ko iya, iya, romelo lo mengumrah, namu cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka to tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasiasi silessurenna namo kasi anrena maka to rajing kana kasi ladde passikola lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Oh, pada memang ni. Itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko purani tajama. Seko tomi tu. Iya tamate de gaga tambahanna, tapi iya ko tabantu nappa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari apalanna. Naiya mi tu wedding passalamaki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nalao umrah, sabaraki. Engka anre makaleleang nanre nappa jokka, sabaraki, waju-wajue napake mele namapaccing, sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedani de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabaluki taballai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah, sabaraki, lettu koro labbaika la mala, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokkoe. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania. Iya ko manreki anre haram 40 essona 40 wenninna de ditarima sempajang. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa ditarima sempajang. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, iya potensinya itu, Pak, ku ibantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ku meki yang nggak tahu kanja, awasaki. Iya, ku memang mengalami massempajang, makkeda de tau mateppe. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de wattagi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda baca di subhana rabbiyal a'la, akkatellu totoko, tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onro manyameng sedding makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi suju toko ni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna, parewe lo bolata. Aja nako mana masigi, Nabitta mampareng sahabat e, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki burung bola. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingngi. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mae, makanya aku metete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabbarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni pajiki burulo. Aja non mancaji onrong setan. Apalagi bolata makkokkoe kan pasti garu-garu gitu. Engkani WC we ku ilala kamara engkani onrong setan na yaki bua. Nah, makiro. Ka makkibua ki onrong setan to. Aga ibaca ko tama WC we. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yo ko jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC we ka jing. Nah, ko ki kamara taro. Nama-nama kare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilala kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyana tu nakkeda iya ko okko ilalanna kamara mu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi ditu ji malo lisu. Iyana tu namake ka tau make kalasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkeddekanna, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai iya cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki lala kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu? Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia demi matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wennie Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba ona protokol purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi, dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda iyakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi, nabi, engka nabi la Isra'kan, tapi de' na Mi'raj. Engka to nabi hanya Mi'raj, tapi tidak Isra. Tapi Nabitta, selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi, Nabi Isa langsung mami yakka. Jadi, langsung Mi'raj. Cuma de' mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, wettunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramae, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iyaggurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi, iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katong. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de' nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de' namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. De'ni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam Yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi, tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Wae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi, iyatu ampai kongkai pammakkae, Tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panritae, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kekhusyukangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e to ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iyako massempajang, Pak Ustaz, namarejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de nakhusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud. Iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memang toi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccuri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngerratta, yarega iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iya ko de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iya ko to mai bissaiwi limae, Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iya ko to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iya ko to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalae. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkada baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahaba'e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringngeranna. Cuma iya ko idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringngerang. Mega ladde ipibicara. Ningngerrani sessa'na, ningngerrani nasunna-sunna, ningngerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkada untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringngerang narekko ipasiaccurengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancaji limakku, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta Puang. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji, tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccile parengkalingaku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjennetta, supaya iya ko massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iya tu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iya tonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie, makkada iyaro Nabitta wettunna melo ipallaleng penni, laipuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iya ko passarea makkada ibissai, iya ko pahakiki makkadai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini mani bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kin ribawa, ribawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawai lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekke dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Ka pole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, nappa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lao kenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi de tu na langsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana iye? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako syariakan sininna iyaro onrongnge nonroie leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga mi ilaui, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lo pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mole Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge. Datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenroi pasae okkoe. Iya, tapi iya risappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburu'na na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ke kampus, di kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de namarigaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengi. Ikiringengi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki millau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Purani iyaro mane dia. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburu'na gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panrita mengaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salamae, Pak, narekko mateni. Matei, na de natassala. Iya biar bangsanaku kan de pa namanessa. Aja kamma lo gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, yasengngi makanja, ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu, makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessani. Gitu. Yo, bangsa Nabi kan belum tentu. Maja kamu makkeda makanja, asu maccarama, baca sengaja mancaji parema, pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada, itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Ya, ini kan dia pada merasa. Makanya, dari dulu, ulama kita tuh mengatakan, "Ambil yang baik, namo tau panrita, paui ko anu masalah aja mualai." Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya nama kanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya aja na turusi unu makkiro. Ko engka makkeda pertanyakan-pertanyakan tanya turus atta iya. Iya. Tapi kan jaki bani ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Selesai persoalan. Kemudian, makkeda kau nak, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapurang. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappa ipenre okko langi. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta. Iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga iya dempara lakko lino. Makkedai to panrita pa hikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. Deto tu na, deto, iya ko camat ina jadi bupati, deto tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa pappeneddinna itu karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa bangkerro, biasa makura tau mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitongenna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko bottingang undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onrona ko suruga, narai addempereng lokko lino. Tapi nalamui deceng naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde paddoangenna ro toba'na istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya kone tapala istighfarna Nabi Adam. Yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya bannaro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim. Yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga naseng Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkeda, podangngi umma'mu Muhammad, iya ko nabaca mui cicak kossoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna umma'na Nabi Muhammad. Makkeda ko nabaca mui umma Muhammad, cicak ko essoi, cicak ko wenni, iya apa jaminanna. Coba kare. Iyanaro ampai terri bellisi, makkeda na degaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, maka ponco na teppai jami tama suruga, anrasa-rasa pa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli melo ka pasalama, iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessu ipasipulung na patabbollo Muhammad. Gaga. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitau gi pasipulung, tappa ninnau mani atau. De gaga. Terri makko tu ti bellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangi Nabitta, suro umma'mu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mui cicak, iya jamingngi, okui surugaku monro. De mi nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de. Makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Bapak. Betona malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya tona ko mangaribi tabaca cicak, iya ko puraki massempajang subuh tabaca cicak. Kappagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Naka makkedami ko nabaca mui cicak ko essoi, nabaca mui cicak ko wenni, cicak na tabaca, mo cicak. Ijan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelo-kelong, dena mereka aga, yang penting pekku carana tapala. Ento. Ya ko de tulle mapala langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco'mi. Iya. Iya ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu, oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je Engka tu biasa narapi tau panrita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis tu, "Syahrul Rajab syahrullah, syahrul Sya'ban syahri," kata Nabi, "Syahrul Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajab." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya to barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokko nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka? Ku mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobakang manengi. Ya komeki mala manengi. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya komeki mala manengi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku ini pami salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna guruku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko aleta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, ulettana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkan Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah natutu'mi dosa. Iya ko al-afu nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tanangi aku salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu'mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki, ko kertasa'e nangka salah, malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro tip X e kade nasussi oki e to, tattutu. Pada ko engka oki, na de pacce, naice, de nateddeng oki, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, naikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai Ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, ya, ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappani ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaika tugas. Passidakkae, engka malaika millau doangengngi. Salawa'e engka malaeka laporo'i. Sempajangnge nacata malaeka'e tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, metta ladde matajang. Metta laddeki matajang. Kan malaeka makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaeka, de memang napada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaeka de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisi pi malaporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi idi sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala. Sekke'e nassuroangemmi, hajji nassuroangemmi, puasae nassuroangemmi. Tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi. Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga? Iya ko meko langsung loko Puangnge, sempajang mupake, tennia puasa. Tennia to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaeka, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro e na sikiri e. Iya ko massikiriki, de napada palanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masero lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De na magampang, tapi de na magampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iya ko sikiri e, wai, timu ini macecopang, subhanallah, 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 de, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala, mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai kabiasa tu tau tuda-tuda mamakko-makko ko masigi e, de na ngaji, de na sikkiri, mamakko-makko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau maketu. Aja takkeda, "Kasi atu tama masigi, tama di matinro, desa kadaga na jama." Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya itu ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah miro dikatawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasanna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang. Iyanatu ampai Nabitta ijempu langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettuna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda, "Ku iya menre koro Muhammad, hancuruka." Na 360 pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina natuppuang, akka 350 naccenneri lino. Na 350 pannina natuppuang, na de nulle menre. Coba dikira. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta. Makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Jadi, ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matengngai massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga naseng Nabitta, mulebbirengngi tettong moko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi cijang. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 na taung, berdiri di atas api neraka 80 na taung. Naiya molai yolona tau massempajangnge ciceng. Itu seandainya di tahu dosanya itu. Bahayanya itu. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tu yaseng sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sada. A'udzubillahi minasy, oh, nabaca katun te massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Kokkoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tamai masigi e massempajang sunna. Pura massempajang sunna nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar lo tanaiwi makkeda, "Tau pole kenroko?" "Tau ko kagoe nasede, pole mabela ka." Nappakku lokko masigi e, aga naseng Umar, "Bikene tau okko koe napura nalo ganrusu." Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda matti nengka tau lelleangngi, nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memang tope, naokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, "Bikene tau okko ko napura nalo jalo gasa." Betulna. Pura nalo ganrusu, nale de cedde tau tanya ko tau okko. Naro naponami makkeda, "Aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui." Nggih. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge parellu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makai ruka ko massempajang e, tama maneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattengnga massempajang. Naoni HP ta, tala iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya miko matale tapesse makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah ji. Iya ko takko tibami nappa tapessa, nappa tapatama memang atau isaliwang tapessa makkeda wedding pessa ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tala iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e namubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, "Terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau upulappessangi terri, upatterri sempajakku." Makkeda Nabitta, "Maga imangnge?" Tapi imangnge aku terang. "Maga imangnge?" Makkedai, "Magi ya Rasulullah?" Naseng, "Napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya." Makkedai, "De, makkomoi imangnge yolli." Asolli ga imangnge. Imangnge ya dili, leipodang, "Iya kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah." Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de namarigaga tu, ko katu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang jolo-jolo. Makkedaka onna sempajangnge tala pakkakkasa, iyaro tala modele pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangngi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja nalalo ko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda pole te koro makkutana ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 to lo makkutana na so cocok maneng tu 10. Iya ko 10 to lo makkutana na tellumi cocok, na mega mia tu de na cocok, na cocok. Iya. Jadi, iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere selleng nappa nakka limanna, terlambat ki. Makkeda malaika, "Terlambat ko, Bos. Purano sipabbicara, nak magi nappa ko millau?" Kaya kui laleng sempajang, idi na siba Puang sipabbicara langsung. Iya kui saliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloang meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloang. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okkui laleng sempajang aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Na mako moti to rona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di to monre millau tulung. Angillauni aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah, Pak, tabagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompa. Itu pengakuan. Makkedati tu iyyaka nasta'in, nappa permohonan. Jadi iya tu Fatihah tabagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Ta'ala nappa ki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati, idi pitu mappunna, idi pitu wajib matoro, iya ku idi na matoro, Pak, dena tu jadi masalah. Makanya tu yang akui jolo, nappa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambat ki, malaika e catat, kami si pinalaporo. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malaporo to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gini. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalahta sempajang engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang lakkai betta aja matoro. Aja mo tamangingi millau doangengngi aja takkeda natarima mo Puang Allah Ta'ala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga perbedaan tau panrita wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iyaro idi irissa makkeda Puang Allah Ta'ala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Ta'ala makkatenni dalle, Puang Allah Ta'ala matoroi dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Ta'ala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Okkiro ka kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoroi dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru teke jadi ramana dalle. Kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallolongeng, kan makkiro. Jaji, napatami, ko yakinni makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, sipolomi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide ji nalenga kapang. Okkiro monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko to millau doang, to joko tiro maggare-gare. Natarima mo gaji. Majami mettukki je. Mestinna yakin, oh, yakin itu. Kan yakin muki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lokko alena, alena matoro, alena malenga, ko millauka nalenga, nasaba magi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko ka kapanna atakku monro, iya ko nakapang acidi atakku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ai basala ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Iya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. Hal yang paling tidak mudah. Apa depa ni rulle tangi di rumah tadi ko to massidakka engka tongeng rewa, to litamo pe rumah kale iya ko degaga. Labeki. Kan makkiro. To liya mopa ro lai kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewa. Jadi, de memang to niyakini Puang Allah Ta'ala. De niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma, itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi ero. Makkeda de, iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ko kapanna atakku monro. Aja tasapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada miko engka gaga malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi ya. Ini jalur asbab ji ni akhir. Tayakini, namo tania ustaz saya tasuro dongi, ini na dongi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakaat, puraki mabbere sellengi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa dena cocok ki lalenna sempajangi dongi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca ya. Dena cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingeng, okkone laleng sempajang. Okkone laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Jadi, ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amaliah-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki ngelodong aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan maraji-raji. Pada ko engka oto mogo, na jadi di tabi sorong ya, mapeddi di itu. Alengi tai nasorongengi. Namo de to massorongi, de to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iya ro paddoangengi aja nih di mana. Titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, dia nomor gaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, suruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Zaman-zaman nasuanni kan iya, biar makkapala Quran, majjenne, de naleppa pole jenne, de naleppa pole baca Qurannya, de nita HP. Iya, idi na sininna kemana dibuka mana? Iya, ro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe napa kapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nappa parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro fokus okoro makkapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. Deni ati anak ma HP tapi nega setan na HP. Aja na, tania anak ma mappabittau na moto matoa makoko mapata sila-sila to. Iya, maka. Iya, iya tau kamu, iya tetang ka setan na muba, kenri melo na de nobba setan na sigaru-garu mano. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkeda saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkeda ini melo doang ngeleta. Cuma makanya ini ko engka bantu kita. Makanya ko engka bantu ki pada na oto makkeda ku jadi kita sorong silada memang, tapi aku yaling kita na sorongan ni masija kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini tuh luar biasa, Pak. Itu simakna kampung. Aja tabiarkan anak-anak tau ko maliwaseng aja. Masa ko engka anreta tapatterui loko, nappa tappulu mutu esso, nappa cappu kuatanna. Masa iya ko makkapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo maloli sulo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki, ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya, ko iya ro melo mangumrah, namo cicca misi tau. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka tu ega tau malo lisu lo umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasi-asi silessurenna namo kasi anre maka to rajin kana sila ada pasti boleh lo minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lo umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya. Oh, pada memang ni. Itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko pura kita jama. Seko tomi tu. Iya tamate de ga tambahanna, tapi iya ko tabantu nappa kapala Korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari apalanna. Naiya mi tu wedding pasalamaki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, engka de to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nala umrah, sabaraki. Engka anre makalelean nanre nappa jokka sabaraki, wajujue napakewe de namapaccing sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedami, de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lo umrah sabaraki, lettu koro labbaika la mala, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokko. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala haram la tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya ko manreki anre haram 40 essona 40 wenninna de diterima sempajangnge. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa diterima sempajangnge. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, jadi potensinya itu, Pak, kui bantu padatta rupa tau luar biasa. Iya, ko meki yang nggak tahu kanja, awasaki. Iya, ko memang magalaki massempajang, makkeda de tau mateppe. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang, makkeda bacani subhana rabbiyal a'la, akkatellu totoko tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe, engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko, aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki, apa iya ko to maccio ku imangnge lo mopi suju tokonni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi. Nabitta mampareng sahabat e, nasaba namo sempajang sunna nako ti masigi najama. Aga nasa Nabitta, la taj'al buyutakum maqabir. Aja umpajiki buru rongi bola. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Iya weddingnge. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakkamae, makanya aku metete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de' nako yolo bolana massempajang sebelumna, pura pi loro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabbarakka, bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki burulo. Aja non mancaji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe pasi garu-garu gitu. Engkani WC wi ku ilala kamara, engkani onro setan na yakibua. Nah, makkiro. Ka makkibua ki onro setan tu. Aga ibaca ko tama WC wi. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yoko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC wi ka jing. Neko ki kamara taro. Nama-nama kare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilala kamara e na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamara e mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyana tu nakkeda iya ko okko ilalenna kamara mu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi ditu jima lo lisu. Iyana tu namake ka tau make kalasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkenna-kenna, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai gare cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, de' namanya matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wenni Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba onna protokol purani narampeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallala Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta. yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda iyakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi Nabi, engka Nabi lagi isra'kan, tapi de'na mi'raj. Engka to Nabi hanya mi'raj, tapi tidak isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami iyakka. Jadi langsung mi'raj. Cuma de'mi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, waktunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe pacceramae, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iyaggurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi, iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katong. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de' nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de' namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ko makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katong, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. De'ni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam Yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi, tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Uwae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi, itu ampai kongkai pammakkae, Tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panritae, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kekhusyukangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk e to ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iyako massempajang, Pak Ustaz, namarejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de nakhusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe iyare'ga lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccorengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiacciori paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyamiro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngeratta, iyare'ga iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iya ko de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iya ko to mai bissaiwi limae, Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iya ko to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iya ko to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalah. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkada baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahabat e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringerranna. Cuma iya ko idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringerrang. Mega ladde ipibicara. Ningerrani sessa'na, ningerrani nasunna-sunna, ningerra. Nappa manengngi. Jadi engka tau panrita makkada untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringerrang narekko ipasiaccorengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancaji limakku tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta po. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccire parengkalingakku ajewe. Begitu semua. Idi meni bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjenne'ta, supaya iya ko massempajangngi matu magampangngi khusyuk dalam sholat. Nasaba iya tu jenne'e pakeanna sempajangnge. Nah. Iya tonaro naakkalebarakengngi ulama pahakikie makkada iyaro Nabitta wettunna melo ipallaleng penni, laipuei jolo arona, naiyala atinna, jantunna, kemudian disentuhkan dengan air zamzam. Iya ko passarea makkada ibissai, iya ko pahakiki makkadai iyalengngi barakka. Nah, begitu. Ini meni bawang bahasa agi-agi meta pake. Kemudian setelah itu diperjalankan. Kinro ibawa, ibawa lo Madinah. Jadi dia itu nanti lo ke Masjidil Aqsa. Walaupun ayat itu mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pammulanna mi napau sibawa cappa'na alalengeng Israel. Tapi Nabitta itu dari Makkah, laibawa lo Madinah. Okkui Madinah, leppangngi Nabitta sibawa malaikat Jibril, isuroi Nabitta massempajang. Maka Nabi sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang Nabitta, nappa makkutana ko malaikat Jibril, makkeda Jibril, "Onrong aga ye?" Makkeda malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu mallekka dapureng." Jadi nisseng memang itu Nabitta makkeda akan dihijrahkan. Kapole mani Nabitta tu mattarima sempajang nappa mallekka dapureng. Sitaung lebbi. Kemudian berhijrah ke Madinah. Makanya Nabitta itu sudah singgah di Madinah. Pole Madinah, Kemudian dibawa lagi ke Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan Nabi disuruh sholat. Jadi, yokko Bukit Tursina, massempajangi Nabitta. Pura mani massempajang Nabitta, napa makkutana, makkeda, "Onrong agi Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Setelah itu, laipaliwengiwi, naliwengi Masjidil Aqsa, laibawa lokkenroi, ibawai lokko Baitallahmi, Betlehem. Onronna Nabi Isa jaji, naliwengi Masjidil Aqsa. Di situ Nabi disuruh sholat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Kada onrong aga Jibril?" Makkeda Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dikasih masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi, de tu nalangsung pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tidak. Maccenne Nabitta. Aga maknana iye? Makkedai pattarekae, pattarekae jolo bicara. Iyako syariakan sininna iyaro onrongnge nonroie leppang Nabitta, engka maneng maknana. Mappasattillo ko ridi, makkeda iyako engka aga-aga milaui, sappai onrong-onrong maderri nonroi tau nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Kegana termasuk dari pesantren, misalnya ke pesantren. Iya ko loki jokka, aja na pasa lo pasae. Aja na mall ka mall, jangan. Iya, jadi tasapar, makanya itu kan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Nappasangengi, makanja tu ko masigi yonroi mappammula jokka, masigi yonroi lettu. Onrong madeceng yonroi jokka, onrong madeceng yonroi lettu. Makitu makanja. Aja nakkeda isalai Sengkang, misalnya pasae Sengkang, lo mole Juppandang. Tania perjalanan spiritual iya tu. Jadi usahakangi start dari masjid, tiba di masjid. Iya ko lettu ko siddi kampong, sappai onrong-onrong mabbarakka, iyanatu biasa makkeda niga tau panrita ko kampongnge, datang bersilaturahmi ke situ minta nasihat. Iyana riaseng millau barakka. Aja nakkeda kenroi pasae okkoe. Iya, tappa iyaro isappa, jangan. Jadi datangi ke Kalimantan, engka tu. Ada ulama di situ. Iya pale ko de talaui, tasappani makkeda kega nonroi biasa tau panrita atau wali. Iya ko de gaga kiburuna na wali. Nah, makanya kuburan para ulama, narekko tama tu ko kampung, siddi kampung, pergi ziarah. Loki massiara kuburu, de na mani gaga mendatangi kuburan para aulia, para wali-wali Allah itu. Iyaro wallinna Puang Allah Ta'ala, kita doakan, illau doangengi. Ikiringengi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas. Purapi iyaro matu, nappaki mellau doang, eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku pada barakka engkae talengngi tau panritae. Purani iyaro made ni. Iyana riaseng bertawassul dengan para wali-wali Allah. Iya. Apa manessa tau salama iya tu wali, pada kiburuna gurutta Sa'ada. Mestinya kan kita datangi itu untuk mendoakan. Beliau adalah waliullah. Sininna tau panritae mangaji ko gurutta Sa'ada, itu jadi wali. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu kan jelas. Nah, iya pa namanessa tau salama e, Pak, narekko mate ni. Mate, na de na tassala. Iya biar bangsanaku kan de pa namanessa. Aja kan malo gimpi matu cappana. Kan begitu. Yang dijamin itu adalah kekasih Allah dan tidak mungkin lagi melakukan pelanggaran yang baik sampai mati. Kami ke makkokkoe tu, ya seni makanja ujung-ujungnya kan tassala. Yang betul-betul dijamin itu makkeda, oh, tau panrita tongeng iya, yang baik sampai mati. Kan manessa ni. Itu. Yo, bangsa Nabi kan belum tentu. Baja kamu makkeda makanja, so maccarama, baja sangadi mancaji parema pekkoni. Kan begitu. Makanya yang dijamin betul-betul kayak gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kayak gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Sa'ada. Itu kan dijamin. Nasaba magai, dia wali Allah, kekasih Allah. Sampai hayatnya, dia adalah orang baik. Itu dia kan pada manessa. Makanya dari dulu, Ulama kita tu mengatakan, ambil yang baik, namo tau panrita paui ko anu masalah aja mualai. Iya. Namo makkedaki ustaz, iya ko anu majana pau aja talai. Iya nama kanja. Nasaba tidak dijamin memang maksum. Hanya Rasulullah yang dijamin maksum. Makanya guru-guru kita ketika ada kesalahan, ya kita tahu bahwa ko engka kesalahan, tidak masalah. Jangan ambil yang tidak baik, ambil yang baik. Nah, makkiro, apalagi sekarang kan persoalan keturunan-keturunan Rasulullah ini kan mulai digoyah. Iya. Kalau saya sederhana, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Kan begitu. Iya, kalau salah mencintai tidak ada konsekuensinya, tapi kalau salah membenci itu masuk neraka itu, Pak. Jadi aja banna tappangewanya saja na turusi unu makkiro. Ko engka makkeda pertanyakan, pertanyakan tanya turus atta iya. Iya. Tapi kan jadi ibadata. Tapi Nabi pernah mengatakan, siapa yang membenci ahlul baitnya, walaupun dia ahli ibadah dan ahli saum, maka tetap dia akan masuk ke dalam neraka. Itu yang bahaya. Makanya kita tidak tahu, ndak usah banyak meneliti itu, ndak usah. Cukup cintai semua hamba-hamba Allah. Iya, selesai persoalan. Kemudian, makkeda kau nak, iya ko meloki massempajang, tale agguruang jolo iyaro. Ambil pelajaran. Apa Nabitta sebelum menghadap kepada Allah, sebelum naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, dia dulu datangi tempat-tempat yang istimewa. Pernah ada kejadian-kejadian yang diberkahi oleh Allah. Kan Madinah onrona Nabitta, malaikat dapura. Kemudian Bukit Tursina, onrona Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Baitallahmi, onrona Nabi Isa jaji. Kemudian Masjidil Aqsa, sininna Nabi kan okoro. Hanya Rasulullah yang di Makkah kan. Itu ampai Masjidil Aqsa sebenarnya nangakui memang Israel, nasaba sininna Nabi kan ko maneng ronno. Nabitta ni ko Makkah. Yang tidak diturunkan kan di Palestina. Jadi makanya kalau Israel itu, Israel makkeda memang itu masjid adalah masjid kami, nasaba okko memang tiro Nabinna. Kan begitu. Tapi karena Allah berkahi sekelilingnya, okkuiro Nabitta, nappa ipenre okko langit. Langit pertama sampai ke langit ketujuh. Engka maneng Nabi tu duppai Nabitta, iya ko langit pertama Nabi Adam. Nabi Adam tu duppai Nabitta. Iyaro Nabi Adam, Pak, tau pole suruga iya dempara lokko lino. Makkedai to panrita pahikmah, iyaro ampai Nabi Adam lo duppai Nabitta, iyalengngi pelajaran Nabitta makkeda, iya ko purai matanre jabatanna te nala, nara larinno, itu yang harus digembirakan. Purai mancaji camat, nappa mancaji rakyat biasa. Yarega bupati wi nateppa paja mancaji bupati, datang bersilaturahmi menggembirakan hatinya. Purai sogi natakko kasiasi, gembirakan hatinya. Iyo poko kasiasi nasogi aja mo tolo mitai. Deto tu na, deto, iya ko camat ina jadi bupati, deto tu na masussa. Iya, tapi iya ko purai mancaji bupati, nalo turu mancaji camat. Tau masumpa papenadinna itu karena turun dari tempatnya. Kadang-kadang begitu. Jadi biasa tu ko engka tau pura mata, pura sogi maga madeceng, madeceng tappa pangkerro, biasa makura tau lo mitai. Mestinya kita datangi orang itu untuk menggembirakan. Iya tona tu ampai sitonganna ko engka tau mate keluargana, isuroki lo. Aja na niundangi, mattaksiah senna. Ya toh? Aja na niundangi, makanya ko to mate tu de niundang. Iya mi ko bottingang undangi. Aja talo ko de niundangi. Iya mi ko to mate, aja tatajeng aleta iundang. Nasaba kewajibanna memang to sellengi. Iya. Jadi itu agama itu, Pak. Jadi makanya ro sitongenna Nabi Adam, tau pura matanre onronna ko suruga, nara iya dempara lokko lino. Tapi nalamui deceng, naitarima mo toba'na. Iya tona rompai tapala iyaro cedde padonganna ro toba'na, istighfarna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro istighfarna Nabi Adam ro. Tapi iya ko de tapala istighfarna Nabi Adam, Yang penting tapala istighfarna Nabitta. Nasaba sininna tu yalengnge kan Nabitta makkedaki Sayyidul Anbiya. Rasulullah kan Sayyidul Anbiya. Bahkan makkedaki Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Bulan yang diberikan kepadanya disebut Sayyidus Syuhur. Itu bulan Ramadan. Hari yang dihadiahkan kepada Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Ayyam. Dan istighfar yang diberikan kepada Rasulullah Sayyidul Anbiya disebut Sayyidul Istighfar. Jadi khusus hadiah istighfar itu yalengngi Nabitta, itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Iya bannaro tapala, namo de tapala istighfarna Nabi Adam, namo de tapala istighfarna Nabi Nuh, namo de tapala istighfarna Nabi Ibrahim. Yang penting tapala istighfarna Nabi Muhammad yang dihadiahkan itu Sayyidul Istighfar. Sebab makkeda Nabitta degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nasabari bellisi terri bengkak matanya. Boro matanna bellisi terri gara-gara paddoangeng Sayyidul Istighfar itu. Iya. Jadi gaga passessa kale bellisi itu, sempajang napaturung Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Diturunkan ayat-ayat khusus dari Al-Quran, tidak menangis. Tapi wattunna Sayyidul Istighfar, aga naseng Nabitta, iblis menangis sampai matanya bengkak. Itu. Iya, kui bellisi terri gangka boro matanna, bettuanna de nagaga sessa kale cau tanrei nappunnai bellisi ri wettu ripanona Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to makkeda, podangngi umma'mu Muhammad, iya ko nabaca mui ciceng ko essoi, namate iya to essoi, apa jamingngi, okui surugaku monro. Itu jaminan Allah. Tania Nabitta jamingngi, Puang Allah Ta'ala memang to. Iya mappunnengngi suruga, iya mappunnengngi neraka, Puang Allah Ta'ala, na alena jamingngi atanna umma'na Nabi Muhammad. Makkeda ko nabaca mui umma'ku Muhammad, ciceng ko essoi, ciceng ko wenni, iya apa jaminanna. Coba kere. Iyanaro ampai terri bellisi, makkeda na degaga jama-jamaku sangadinna pappusai umma'na Nabi Muhammad, ana appona Nabi Adam. Magi nengka paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala, maka ponco na teppai jami tama suruga, anrasa-rasa pa iya sessu siwenni pappusai manengka tuli meloka pasalamai. Iyanaro paterri. Pada di kongka gaga jama sessui pasipulung na patabbollo Muhammad. Ega. Iya kan biasa makkoro to. Atau engka gaga pasipulung, pasipulung. Woi, tadi pasipulung. Genna sitau gi pasipulung, tappa dinnau mani tau. Degaga. Terri makko tu ti bellisi. Makko mani batena melo patamaki neraka. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangi Nabitta, suro umma'mu Muhammad baca iya. Iya ko nabaca mui ciceng, iya jamingngi, okui surugaku monro. Demi nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama de, makkeda ijaming okui suruga. Iyanatu ampai saya sering mengatakan, tapala iyaro, Pak. De to na malampe tu. Malampe mui surah Al-Ikhlas na iya. Iya. Iya to na ko mangaribi tabaca ciceng. Iya ko puraki massempajang subuh tabaca ciceng. Kappagi patanni ero to. Iya ko subui nawakili esso. Iya ko mangaribi nawakili wenni. Nah, kan makkedami ko nabaca mui ciceng ko essoi, nabaca mui ciceng ko wenni, ciceng na tabaca, namo ciceng. Ijan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai. Tapala iyaro. Dena malampe. Engka tu malelo-kelong, dena mereka aga, yang penting pekku carana tapala. Ento. Ya ko de tulle mapalai langsung tapolo tellui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponcomi. Iya. Iya ko ibandingi sibawa manfaatna, Bu. Oh, maka ladde mabela. Ibandingi sibawa manfaatna. Nasaba jaminan. Ya, makkiro. Makanya iyanaro. Apalagi kan ini bulan Rajab, toh. Aga je engka tu biasa narame tau pandita makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Kan hadis satu, "Syahru Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri," kata Nabi. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya uleng Sya'ban ulenna Nabitta. Iya uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Aga maknana? Iya ko uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti pegai istighfar. Iya ko uleng Sya'ban ulenna Nabitta, berarti pegai salawat. Iya ko uleng Ramalang uletta, maka puasa dan banyak baca Al-Quran. Makkiro. Makanya ketu padonganna, "Allahumma barik li fi Rajaba." E Puang, tatambaianga barakka. Na iya ko barakka, berarti sikkiri. Bukan ilmu. Iyo, ku makkokko nasengnge barakka, mappoto. Masselfie. Nasa barakka, barakka. Aga barakka. Ko mappoto tania barakka. Iya, iya. Jadi mestinya kita di bulan Rajab ini perbanyak istighfar. Rabbighfirli warhamni atau Rabbighfirli wali walidayya. Oh, ilo doang manengi, ilo tobakang manengi. Ya komiki mala manengi. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya walil mu'minina jami'a walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya komiki mala manengi, engka mopa. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aja naleta bawa tillo doang, maka kunruku idi pami salama. Iya. Jadi, e Puang, taddampengika, taddampengi tomatoakku, taddampengi para sahabatku, wali masyayikhina, guru-guruku, sininna guruku. Taddampengi maneng, walil muslimina wal muslimat, sininna selleng aroane, selleng makkunrai, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, al ahya'i minhum wal amwat, iya tuwe nennia iya mate. Aja naleta bawang. Walaupun ko leta, Rabbighfirli. Itu aja dianukan. Jadi, iya ko uleng Rajab iye bulan istighfar. Iya matu ko uleng Sya'bani bulan salawat. Iya matu ko Ramalangi, uleng tana, pegaini mangaji, appuasaki nappa perbanyak membaca Al-Quran. Iyanatu barakka okko Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban. Dua onrong melloki barakka. Jadi istighfar dan salawat supaya lolongengi barakka. Kemudian wa ballighna Ramadan supaya yulle dapi uleng Ramalang. Nasaba iyatu uleng Ramalang uleng passussu dosa. Makanya aja natabaca astagfirullah ko Ramalangi. Wedding sai baca, tapi imanfaatkanni Ramalang dengan al-afu. Jaji ko Ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim. Aja tapake astagfirullahal azim. Apa iya ko astagfirullah, natutu mi dosa. Iya ko al-afu, nasussu dosa. Nah, makanya itu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Saya pernah bertanya, biasa waktu tenang ko salah satu dosen bahasa Arab di program pasca sarjana UIN Alauddin Makassar. Beliau doktor di Mesir, ambil jurusan bahasa. Utanaiwi makkeda, aga bedana al-afuwu sibawa istighfar? Makkeda, iya ko istighfar, natutu mi dosa. Dari kata istaghfara. Pada ko to maroki okko kertasa'e nangka salah, malaki tip X, nappa i tip X. Iyaro tip X e kade nasussi oki e to tattutu. Pada ko engka oki na de pacce, naice, de nateddeng oki e, engka mui tattongko. Nah, begitu. Itulah makna istaghfar, menutup yang nampak. Tapi iya ko al-afu, laikare'ni matti dihapus. Makanya tu ampai ramalangnge pakai al-afu, bukan pakai istighfar. Nasaba memang bulan Ramadan adalah bulan penghapus dosa, bukan menutup dosa. Duami tu kalimat iyaro, duami wettu dipake tu. Pertama Ramadan, yang kedua kenro. Iya ko to massempajang, engka ko sempajang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko sempajang. Makanya itu sempajangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Jadi, ko meloki mallega dosa, paling makanja sempajang sunna toba. Paling makanja. Nappa ni ko engka gaga millau sempajang na tapake. Apa iya ko sempajang pakkakasa langsung tu, dena pake perantara. Iyo poleangnge, pake mopa, Pak. Iya tu ibadah, Pak. Engka malaika tugas. Passidakkae, engka malaika millau doangengngi. Salawa'e, engka malaika laporoi. Sempajangnge nacata malaika'e tapi de nalaporo'i. Nacata itu untuk permintaannya siurusu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi doa itu disetor setiap hari Senin dan Kamis. Jadi itu ampai tau panrita, iya nengka masalahna, langsung sempajang. Apa iya ko paddoangeng, mita ladde matajang. Mita laddeki matajang. Kan malaika'e makhluk mukallaf, biasanya mukallaf mengikuti aturan. De nalaporo ko de nadapi wettunna. Mitau tu melanggar malaikat, de memang nana pada idi makkeda wedding mo kapang. Iya malaikat de gaga iya tu iya nakkeda Puangnge Kamisi pi mo laporo Kamisi pi. Namo tasuro menre de to nalao. Makanya tasappani ro kega ibadah tidak menunggu tugas malaikat, tapi idi sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan itu cuma sholat. Iyanatu ampai sempajangnge mitu langsung ijempu, iya sesa ede, nappa lolomi Puang Allah Ta'ala. Sekke'e nassuroangemmi, hajji nassuroangemmi, puasae nassuroangemmi. Tapi iya sempajangnge, de meto nassuroangemmi. Nabitta jempu langsung. Bettuangenna aga? Iya ko meko langsung loko Puangnge, sempajang mupake, tennia puasa. Tennia to passidekka, apa passidekka, nalaporo mopa malaika'e, tapi ako sempajang, Puang Allah Ta'ala siurusu langsung sibawa atanna. Iyanatu nakkeda, iya ko meko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajangngi. Iya ko meki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, ngajiki. Iya ko meloki rasakan kehadiran Allah, tapakkoroki. Tania sikiri ya, tapakkoro. Yase itu tapakkoro, ena sikiri e. Iya ko massikiriki, de napada palanna tapakkoro e. Apa sijammi te tapakkoro, masaro lebbi na iya massempajang sunna sisebbu rakanna. De namagampang, tapi de namagampang yasengnge tapakkoro tu. Apa atie merasakan kehadiran Allah. Iya, ko sikiri e, wai, timu e mi maccocopang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. De, de, maega mabbala, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, de, mabbala. Mallalu supaya bikin kena jana kena siratu. Tapi yasengnge tapakkoro, de gaga leppa lillah. Tapi merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyatu ampai ka biasa tu tau tuda-tuda mamakko-makko ko masigi e, de nangaji, de nasikiri, mamakko-makko mami. Tutu-tutu matana napasanre-sanre ulunna, tapi dia merasakan kehadiran Allah. Aja taganggui tau make tu. Aja takkeda, kasi atu tama masigi, tama di matinro, de sakkadaga na jama. Aja. Dia bisa mengalahkan orang sholat sunat 1000 rakaat, tidak bisa dia kalahkan. Coba. Jadi aja tatangga ya leno ko massempajang sunna ki, makkeda ita idi e kada sempajang sunna, tentu dah miro dikatawa. Tidak, kemungkinan dia lebih besar di sisi Allah dibanding dengan apa yang kita lakukan. Jadi itu barakah. Tapi upasangenna makkeda ko meki sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang. Nah, iyanatu ampai Nabitta ijempu langsung, alena tarimai. De je tu gaga dampingi Nabitta mattarima sempajang, de gaga. Iyami ni dampingi Nabitta wettunna malaleng. Idampingi dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna natarima sempajang, de memang tu gaga dampingi. Karena semua malaikat tidak mampu sampai ke situ. Malaikat Jibril lagi. Napau malaikat Jibril, makkeda ku iya menre koro Muhammad hancuruka. Na 360 na pannina malaikat Jibril, na siddimi pannina nattuppung, akka 350 na cenneri lino. Na 350 pannina nattuppung na de nulle menre. Coba dikira. Iyanatu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Nasaba Nabitta adalah nur, malaikat Jibril juga adalah nur. De nulle Jibril dapi onronna Nabitta. Makanya nurnya Rasulullah di atas dari nurnya malaikat Jibril. Jadi, ukkuni rompai mattarima, de gaga dampingi tu. Iyatu sempajangnge. Idi sibawa Puangnge sipabbicara. Jaji aja lalo tacapa itu sempajangnge. Aja lalo tangga biasa sempajangnge. Na Puang Allah Ta'ala tu, onro bahayana sempajangnge, Pak. Massempajangngi teni polo olona, ileto i olona, matangangngi massempajangnge, atau lalo ki olona. Aga nasa Nabitta? Mulebbirengngi tettong moko yase'na awarana naraka api jahannama, 80 taung, naiya leto i olona tau massempajangngi ciceng. Itu bahayanya. Itu. Ilebbirengngi tettong okko ilalenna api neraka jahannama 80 taung, berdiri di atas api neraka 80 taung, naiya molai yolona tau massempajangngi ciceng. Itu seandainya ditahu dosanya itu. Bahayanya. Itu ampai aja lalo ni ganggu te ko massempajang. Iyanatu ampai engka tu yaseng sawis ko massempajang ni, mangaji ki ko engka tau massempajang. Aja ni ladde sanna sade. A'udzubillahi minasy, oh, nabaca katun te massempajang. Aja. Massau-sau bawang ni mangaji. Kokoki masigi ko engka tau massempajang. Engka nengka alena Pangulutta Khalifah Umar. Tame masigi e massempajang sunnah. Pura massempajang sunnah nengka sahabat nangkalinga mangaji, maraja saddanna. Matteru Khalifah Umar lo tanaiwi makkeda tau pole kenro ko. Tau ko kagoe nasedde, pole mabela ka. Nappa kulokko masigi e, aga naseng Umar. Bikene tau okko koe napurano lo ganrusu. Nasaba mangajiwi na maraja saddanna. Na tagganggu iyaro sahabat, makkeda magi nengka tau lelleangngi nappa nengka tau mangaji marukka ko masigi e. Oh, ternyata tau de memeng tope nokkoro tau baru-baru. Nassabari mangaji naladde saddanna. Makkeda Umar, bikene tau okko ko napurano lo jalo gasa, betulna. Purano ganrusu, nale de cedde tau tanya ko tau okko e. Nenaro naponami makkeda, aja muladde saddamu ko massempajang, ite ko mangaji ko, muganggui. Iya. Walaupun keduanya sama-sama ibadah, tapi yase iya sempajangnge perlu ijagai. Jadi, tapi iya ko itafsirkan iya gagai maluang masakkani, termasuk ni ro sarang wale e, makanya ruka ko massempajang e, tetta mamaneng ni ro kapang. Iya, pa engka to tu pa wale de na paddiang anunna ko tu sempajang e, tama maneng ko. Termasuk kapang ro di. Iyanatu ampai ko to mattangnga massempajang. Naoni HP ta, tala iyaro tapaddiangi, aja tabbicara. Tapaddiangi. Iya. Paddiangi supaya tidak mengganggu, itu tidak membatalkan. Iya, miko matale tapesse, makkeda massempajang aja olo nappa tapaddiang, salah ji. Iya, ko takko tibami nappa tapesse, nappa tapatama memang, atau isaliwang tapesse, makkeda wedding pesse ko namate, dia mereka matikan supaya tidak mengganggu orang lain. Iya, pada miko matangangi massempajang nengka anak tetteri, tala iyaro takokkongi. Nappa iya di imangnge ko tangkalingi anak-anak e terri, aja talleme-leme massempajang, panguppu maponco e na mubaca. Iya. Apa engka nengka makkunrai lao makkutana ko Nabitta, okkoni sejarahna makkeda ternyata engka mato makkunrai lao mabbere jama ko masigi. Makkutana ko Nabitta makkeda, terri anakku matanganga massempajang, terri anakku aga upigau ko makkiro, walagi anakku atau ulappessangi terri, upatterui sempajakku. Makkeda Nabitta, maga imangnge? Tappa imangnge aku tanya. Maga imangnge? Makkedai, magi ya Rasulullah, naseng, napaponcoki ga bacana. Berubah ka ritme salatnya. Makkedai de, makkomoi, imangnge yolli. Asolli ga imangnge. Imangnge ya dili, laipoda dia kongka anak terri makkuaro, paponcoki bacamu. Aja mulappessangi terri, karena itu bisa turun murka Allah. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu bisa menurunkan rahmat Allah. Ipa ko engka anakta mabiccu, de namarigaga tu, ko engka tu anak biasa maccule-cule mana anak biccu, tania anak maraja. Iya, itu anak mabiccu itu. Iya, biasa gora-gora ko masigi itu anak biccu itu bisa menurunkan rahmat Allah itu. Iya. Walaupun harus dididik. Kemudian, ini sidang, jolo-jolo. Makkadaka onna sempajangnge tala pakakasa, iyaro tala modele, pokokna agi-agi masalata sempajang. Aja napaddoangeng, okkopi matu ilalenna sempajangnge nappaki millau doang. Gitu. Iyanatu ampai Nabitta kongka masalana pasti massempajang. Engka gaga melo naputuska, massempajangi jolo. Engka gaga melo najama, massempajang. Aja na nalokko sanro. Nasa to melo lo tane tau acca. I, magi nasa sanro tau acca. Nasaba iya le makkutana tau bodoh. Ya begitu. Aja na. Namo sanro Puang Allah Ta'ala matotu betonganna. Puang Allah Ta'ala mato matoroi kehidupanna. Aja takkeda, pole te koro makkutana, ai de. Iyami awasengngi jaji pakeanna te ko 10 tollo makkutana na so cocok mana itu 10. Iya ko 10 tollo makkutana na tellumi cocok na mega mia tu de na cocok na cocok. Iya. Jadi iya ko engka gaga assempajang bawani tillau petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Okko laleng sempajang aja ni saliwenna. Pak mega to tu tau pura pi mabbere sella nappa nakkali mana terlambat ki. Makkeda malaika, "Terlambat ko, Bos. Purano sipabbicara, nak magi napa ko millau?" Kaya ku ilaleng sempajang, idi nasiwa Puangnge sipabbicara langsung. Iya ku isaliweng sempajang, millau dongi, malaika e matu laporo'i. Iya palaloang meni. Tapahang? Kega malessi ko idi sipabbicara langsung siba iya palaloang. Malessi ko sipabbicara langsung, makanya okko ilaleng sempajang, aja na pura pi mabbere selleng nappa millau. Namako moti tonrona he. Okko ki sujud paccappurengnge mangillau. Okko ki baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang sompai di to monre millau tulung. Angillauni, aja naleppakang lillah. Atau ati aga akkattata tapangoloni. Maka kanja. Nah, iya tu Fatihah ya, Pak, tabagi dua. Ayat pertama pengakuan, ayat kedua pengakuan, ayat ketiga pengakuan. Kan pengakuan itu? Bismillahirrahmanirrahim pengakuan. Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan. Arrahmanirrahim pengakuan. Iya kui Puang Allah Taala maraja pakkamase nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin pengakuan. Iya ngakui makkeda alena mappunna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi Puang sompa. Itu pengakuan. Makkedati itu iyyaka nasta'in, napa permohonan. Jaji itu Fatihah tabagi dua mi. Pertama pengakuan, yang kedua permintaan. Akui Puang Allah Taala napa ki mangillau. Iya, pada je ko tolo siruntu Pak Bupati, we Pak Bupati, idi pitu mappunna, idi pitu wajib matoro, iya ku idi na matoro, Pak, dena tu jadi masalah. Makanya itu yang akui jolo, napa tu mangillau na. Tapi ilaleng sempajang, aja ni saliwenna. Apa iya ku saliwenna terlambat ki, malaika e catat, kami si pina lapor. Sabarani, engka makkiro. Jadi, kan kedua mi malapor to, kecuali kan ada sholat itu saya baca di dalam salah satu kitab, sholat sunnah empat rakaat yang langsung dilakukan itu sebelum duhur, sesudah azan duhur. Pura balloro tauwe, sempajang sunnah patang rakaat, langsung empat rakaat dikerjakan, itu langsung dilapor oleh malaikat. Ndak usah, Pak. Ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak usah. Ndak usah. Gitu. Jadi langsung, iya naro tajama ko ibadah langsung. Bettuanganna ko langsung melo ilaporo itu empat rakaat. Tapi iya ko sitonganna ko meloki, okona sempajang, iya nengka masalata sempajang engka anakta betta. Meki millau doangengngi, sempajang. Lakkai betta iya matoro. Aja mo tamangingi millau doangengngi aja takkeda natarima mo iya Puang Allah Taala. Satu kekurangan kita dalam berdoa yang membedakan dengan wali. Aga pabbedanna tau panrita wali ko millau doang sibawa tau biasa. Iya ro idi irissa makkeda Puang Allah Taala alena mappunnai dalle. Irissa to makkeda alena matoro dalle. Tapi de to yakin makkeda nalengngi ko illau. Di situ ji bedanya, Pak. Jadi iyaro yakingngi makkeda Puang Allah Taala makkatenni dalle, Puang Allah Taala matoroi dalle, alena misseng mani yasengnge rezeki. Mengatur rezeki hambanya, kita tahu. Dan yakini iyaro, degaga tau tolak iyaro makkeda Puang Allah Taala matoro. Tapi kita tidak yakin makkeda nalengngi ko illaui. Coba kalian. Oke, ro kesalahannya tuh. Kalau waliullah itu yakin makkeda Allah yang memiliki rezeki, alena matoroi dalle, di mana pun saya meletakkan tangan, saya bisa mendapatkan rezeki kalau Allah menghendaki. Iyaro napake, makanya itu guru teke jalur apa napa dalle. Kenre-kenre nasella kalimanna kongka nadina. Oke itu mallonga, kan makira. Jadi, na pertama, ko yakini makkeda engka, engka. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa Allah yang mengatur rezeki dan bisa kasih kalau dia. Itu keyakinannya. Yopo idi, sipolo mi keyakinatta. Yakini mi makkeda alena matoro dalle, tapi to makkeda ide je nalenga kapang. Oke, monro. Kita tidak yakin bahwa Allah akan memberi rezeki. Pada miko tu millau doang, tu joko tiro magare-gare. Natarima mo gaje. Majami mettukki je. Mestinna yakin. Oh, yakin itu. Kaya kimuki makkeda alena Puangnge. Jadi serahkan manengngi lo ko alena. Alena matoro, alena malenga ko millau ka nalenga. Nasaba magi? Makkeda Puang Allah Taala ko ka kapanna ataku monro. Iya ko nakapang acidi ataku madeceng, madeceng. Jadi takapangi makkeda tarima, natarima itu. Aja takkeda tarima mo kapang. Ayo basala ya tu. Makanya yang pertama harus kita anukan dulu yakin. Iya. Coba kan. Ya ko tulle pa, tulle nimpunu bata-bata. Iyana riaseng yakin. Iya. Makanya ukuran agama itu masuk yakin itu. hal yang paling tidak mudah. Apa de'pa ni rulle tangi di ro makkeda ko to massidakka engka tongeng rewe', to litammo pero makkeda iya ko degaga. Labekki. Kan makkiro. To liya mopa ro lai kali-kali. Iya ko wabberengngi, belum tentu to rewe'. Jadi, de' memang to niyakini Puang Allah Ta'ala. De' niyakini to. Apa tuli to makkeda, aja kamma. Itu maraja mata-mata dia tu. Coba gare, irulle ga pataddengi iyaro. Makkeda de', iya ko wabberengngi nalengnga. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ko kapanna takku monro. Aja tassapa ro makkeda pekko carana matu, tania urusatta. Urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Itu kuncinya. Jadi iyaro melo itanamkan. Pada mi ko engka gaga malasaki. Alaki wae tadoangi, yakingi. Makkeda perantara mi ya. Ini jalur asbab ji mi air. Tayakini, namo tania ustaz ta suruh dongi, idi na dongi. Alaki wae tapassadia ko tu nappa massempajang sunat hajat dua rakaat, puraki mabbere sellengi. Nappa atau talu ya ruwae, nappa tadoangi sebelum, ko puraki massempajang nappa tadoangi. Apa de' na cocok ki lalenna sempajangi dongi. Itu aja kamma matangangi sujud nappa gili baca ya. De' na cocok. Iya. Ipurapi massempajang nappa tadoangi, yang namo ko meloki millau adisingeng, okkone laleng sempajang. Okkone laleng sempajang. Aja na ustaz e tasuro, ustaz e suro warungi, warungi mangingi puru ustaz e mabbaru. Gitu. Ini nah. Iya. Jadi kuncinya kan begitu. Ajenneki namega mapaccing, mapaccing, terutama jamaah-jamaah yang biasa dia, ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak, amaliah-amaliahnya. Dari guru-guru kita, anak-anak kita yang penghafal-penghafal Al-Quran itu kan doanya mustajabah. Nah, magampang je ko meki melodong aja nih di bawah, titip yo ko tauwe, nabantuki. Iya mi ko idi kan maraji-raji. Pada ko engka oto mogok, na jadi di tabi sorong ya, mapeddi di itu. Alengi tai nasorongengi. Namo de' to massorong idi, de' to mabbila bani kada sidi dua, tellu lolo iya tu. Aja nih di mana sorongi, iya ro paddongengi aja nih di mana. Titip ke orang lain. Kenapa pesantren? Tatitipi. Iya, de' namarigaga. Kita titip, sampaikan ke pembinanya. Iya, tasuruh titip. Anak-anak kita itu kan sangat bersih. Jama-jamanna suwenni kan iya bero. Makkapala Quran, majjenne, de' naleppa pole jenne, de' naleppa pole baca Qurannya, de' nita HP. Iya, idi na sininna, kemana ni bukka mana? Iya, ro nana mapaccing, terjaga. Iya tu ampe na makkapala Quran, iya mestinya sitaung aja narewa. Pak, iya ko ulang-ulang rewa, ulang-ulang mita HP. Iya, aja na narewa, monro no koro pesantren. Iya, saya santri kemarin yang saya terima di pondok itu 50 nappa parewa. Maka aja na mestinya jadi narewa, monro fokus ko rumah kapala. Aja na nita HP. Iya. Supaya tidak terganggu. De' niat ya nana ma HP tapi mega setanna HP. Aja na, tania nana ma mappabbitau na moto matoa makoko mapata sila-sila to. Iya, maka. Iya, iya tau kamu, iya tetangka setanna moba, kenri melo lona de' nobba setanna. Nasi garu-garu mana. Iya. Ini penting saya wasiatkan, makanya kepada seluruh jamaah, mestinya ko tanggai makkeda saya tidak mampu titip ke anak-anak kita, titip ke imam supaya dia mendoakan kita. Iya, ko yakin makkeda ini melo doang ngeleta. Cuma makanja ni ko ka bantu kita. Makanja ko ka bantu ki pada na oto makkeda ku jadi kita sorong silada memang, tapi aku yaling kita na sorongan ni masija. Kamakiro. Makanya pondok-pondok pesantren seperti ini itu luar biasa, Pak. Itu simakna kampungnya. Aja tabiarkan ya anak-anak tau ko maliwaseng ya aja. Masa ko engka anreta tapatterui lokko, nappa 40 mutu esso, nappa cappu kuatanna. Masa iya ko makapala. Itu perlu saya sampaikan. Aja na tuli lo malo lisu lo umrah. Ini sering saya sampaikan akhir-akhir ini. Jangan bolak-balik sampai tiga kali dalam satu tahun, ndak usah. Cukup satu kali berangkat, Bapak Ibu sekalian. Kecuali Pak pengurus travel ki ya. Karena mutlak mendampingi jamaah. Ya ko iya, iya, romelo lo mengumrah, namu cica misi tahu. Nabi sebenarnya itu potensinya berbolak-balik umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Kenapa? Karena ada ibadah sosial, Pak. Iya. Engka yaseng ibadah sosial. Siaga eganna tau wedding ipadecengi dengan uang 30 juta, wedding ipake siaga eganna tau makkapala Korang wedding ibantu. Iya ko loki mangumrah lo, iya ko pole ni cicang. Sisa sitaung, iyanaro. Iya. Maka to tu ega tau malo lisu lao umrah nappa engka silessurenna de gaga duina. Iya, kasi-asi silessurenna namo kasi anre maka to rajin kanana sila ada pasti boleh lao minra padahal engka silessurenna tuli malo lisu lao umrah. Tau gimpe tu gitu. Iya, pokoknya memang ni itu penganiayaan. Iya. Iya, kan mega. Umrah itu kan ibadah pribadi kan? Ibadah pribadi. De namo kita tambah pahalana ko pura ditajama. Seko tomi tu. Iya tamate de gaga tambahanna, tapi iya ko tabantu napa kapala korangnge. Namo ciddi mi tabantu. Salama makkapala itu de napaja lari apalanna. Naiya mi tu wajib pasalama ki, Pak. Naiya tu appalang ibadah umrah e, perlu ki hati-hati, pakeangngi bawae, anrewe, anrewe sebelum jokka, tangka de to gaga tau yewa sisala, apa maka Nabitta la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin, sisalai bali bolana nalao umrah, sabaraki. Engka anre makalelean nanre nappa jokka sabaraki, wajujue napakewe de namapaccing sabaraki, nasaba maka Nabitta ko engka tau melli waju-waju 10 dirham, 9 dirham dihalala, na 1 dirham uang haram, maka dia tidak diterima sholatnya ko napake massempajang. De nakkeda Nabitta essa, de nassa makkedani de diterima sempajanna. Iya ko iyaro wajujue, mabbaluki tabellai pangelli, makkeda de pegau saro nangka natasaro, nappa iyaro die matu tallia waju-waju, nappa iyaro tapake lao umrah sabaraki, lettu koro labbaika la mala, makkeda la labbaika la de gaga molli ko lokkoe. Aga meta pigau. Penting itu. Makanya ulama mengatakan, periksa dulu dirimu sebelum berangkat. Man akala al haram la tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. Iya ko menreki anre haram 40 essona 40 wenninna de ditarima sempajang. Iya ko harangngi anrewe tanre, nappa jokka lao mangumrah 40 essona, rewaki pole mangumrah de mopa ditarima sempajang. Sabbaraki. Tania umrah aja bawang, sininna ibadah. Makanya hati-hati. Iya, iya potensinya itu Pak, kui pantui padatta rupa tau luar biasa. Iya, ko meki yang nggak tahu kanja abessaki. Iya, ko memang magalaki massempajang makkeda de tau mateppe. Passempajang nappa masekke, makkeda passempajang bawang. Makkiro. Iya. Ini penting saya sampaikan. Siaga eganna anak-anak wedding ibantu. Itu. Saya tidak larang, de watteangngi lo mangumrah. Ibadah umrah itu adalah penghapus dosa dari umrah ke umrah. Itu penghapus dosa. Kemudian menziarahi makamnya Rasulullah itu tidak bisa diwakilkan. Itu keberkahan luar biasa. Datang sholat di Masjidil Haram. Tapi jangan sampai kita melupakan ibadah sosial. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Terakhir, makkedaka onna dari semua, pole ri sininna pakkasiwiang, sempajang adalah ibadah yang paling tidak ada yang jarak antara yang memohon dengan yang ditempati memohon. Makkui, iya ko engka tau maladde mallolongeng sussa, bettuanganna napolei masalah atau engka sussata, usahakangngi assempajangngi, tapi sholat itu dinikmati betul. Aja tassempajang makkeda iyami ro bawang makkeda baca di subhana rabbiyal a'la, akkatellu totoko tania. Jadi namo dua rakammi sempajang tajama, tapi iyaro betul-betul kita berdialog dengan Allah. Tania panguppuna wasa malampe. Engka wettu-wettu tu onro manyameng seddi makkeda, rokoki manyameng, pette roko. Aja tatoko. Iyanatu ampai sempajang sunnae, makanja ko ki bula ijama. Aja nabbere jama maneng. Supaya aja natoroki. Apa iya ko to maccio ku imangnge, lo mopi sujud toko ni imangnge. Na mesti to yaccuri. Makanya sholat fardu ikuti imam, tapi engka sempajang sunna parewe lo bolata. Aja nako mana masigi. Nabitta mampareng sahabat e, nasaba namo sempajang sunna nako ki masigi najama. Aga nasa Nabitta, la taj'al buyutakum maqabir. Aja umpajiki buru rongi bolamu. Mestinya itu sholat, Bu, dibawa pulang ke rumah. Sebelum sholat duhur, okko bolata tajama. Ya weddingngi. Makanya sitongenna iyaro pallawangenna bangnge sibakka mai, makanya aku mettete. Taroi 15 menit. Iya, supaya massempajang sunna te ko bolana. Tapi ko de nako yolo ko bolana massempajang sebelumna, pura piloro, nako bolana najama. Taparewe sempajang lo bolata. Pak, iya masigi mabarakka bolata mi maci masalah. Pak, mega setanna. Iya, magi boleh na makara jiji jaji ni paciki buru lo. Aja non mancaji onro setan. Apalagi bolata makkokkoe kan pesi garu-garu gitu. Engkani WC wi ku ilaleng kamara engkani onro setan ya kibua. Nah, makkiro. Ka makkibua ki onro setan to. Aga ibaca ko tama WC wi. Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Millau alinrungeng yoko lo jing makkunrai siba jing aroane to. Berarti sana WC beka jing. Nah, ko ki kamarae taro. Nama-namai kare. Dari situlah ulama kenapa tidak mau menyimpan WC di dalam kamar. Engkana ulama tu makkeda pekkoni hukumna. Narekko WC ku ilaleng kamarae na tabbukka pintunna. Tabbukka pintunna WC we. Jadi iyaro kamarae mancaji WC manenni. Pekkoni. Jadi iyana tu nakkeda iya ko okko ilalenna kamaramu monro WC mu, tutu laloi. Tutu iyaro. Tama ko tutu, masuk ko tutu. Aja biarkan kita buka. Nasaba nonroi ditu ji malo lisu. Iyana tu namake ka tau make galasanna makkokkoe, nasani bali bolana pakkerekanna, padahal alena taro setang ko bolana. Iya, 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 iya. Nawa-nawai iya cedde. Makanya ulama kita dulu itu hati-hati sekali. Iya, makkokkoe kan karena privasi to, ya itaro di WC ki laleng kamar karena magampang. Dena to masuk, tapi deni nawa-nawai iyaro setanna. Kan begitu. Sehingga kadang kita tidak tenang di dalam kamar, dia memang matinro matae, anak muda gangguan, sholat tidak bisa khusyuk, kadang di situ pengaruhnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, bil khusus seluruh jajaran pengurus Masjid Ibadur Rahman dan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibadur Rahman. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir, sedikit saya ralat. Tadi protokol mengatakan haji. Jadi saya bukan haji. Terlalu banyak ditambah. Jadi insya Allah, mestinya cukup Muhammad Yusuf saja, itu yang paling sempurna. Iya. Iya wennie Bapak Ibu sekalian, iperingatiwi siddi peristiwa iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya de'e nalengngi Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi laingnge secara utuh. Nasaba ka dua je sitongenna tu istilah ipake, dan memang Nabi mengalami dua-duanya. Nomor siddi Isra, yang kedua adalah Mi'raj. Iyako makkedaki Isra berarti perjalanan malam. Iyako Mi'raj tangga untuk naik. Nasaba onna protokol purani narapeang makkeda perjalanan horizontal bettuanganna dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, iyana riaseng Isra. Dari Masjidil Aqsa naik sampai ke Sidratil Muntaha, itulah Mi'raj. Tapi sitongenna, iyako Isra, banyak nabi yang mengalami. Jadi dua tellu nabi pura napallalo Puang Allah Ta'ala, termasuk Nabi Musa. Iyako Mi'raj, engka to selain Nabitta, yakni Nabi Allah Isa alaihissalam. Nasaba iyako makkeda yakka menre lokko langi'e, Nabi Isa itu yang diangkat sebelum Rasulullah. Nasaba iyatu Nabi Isa diangkat ke langit kedua. Jadi Nabi, engka Nabi lagi Isra'kan, tapi de'na Mi'raj. Engka to Nabi hanya Mi'raj, tapi tidak Isra. Tapi Nabitta selain dia diisrakan, juga dimi'rajkan. Iya. Jadi Nabi Isa langsung mami yakka, jadi langsung Mi'raj. Cuma demi nadapi langit ketujuh, okkomi langit kedua. Nabitta naliweng langit ketujuh. Kemudian yang diisrakan itu termasuk Nabi Musa, wettunna mallaleng, ipallaleng. Makanya Nabi Musa itu pernah kasasar di negeri Madian. Iyatona ro matu ampai Nabitta, kita mengambil, sebelum diberangkatkan, sebelum diisrakan, iyatu ale malebbina Nabitta, masaworo narampe paccaramai, makkada dibelah dadanya. Iyako ilmu hakikat iya gurui, makkeda iyatu tau wedding ipallaleng adalah orang yang membersihkan hatinya lebih dulu. Jadi iyaro Nabitta ipue arona, naiyala jantunna, kemudian dimasukkan, laipatamai okko siddi onrong, iyako idi makkedaki katok. Kemudian diambilkan air zamzam, kemudian ulama tasawuf mengatakan tidak dicuci. Ko ulama pattareka tu de nakkeda ibissai atinna Nabitta, tidak. Nasaba iyaro Nabitta de namacarepa atinna. Tidak ada dosanya. Jadi, ako makkedaki ibissai, itu tidak tepat. Engka tau panrita melihat sebaliknya. Bettuangenna tennia iyaro makkeda ipatamana okko bejanae onrongnge, makkedaki di katoang, tempat itu kemudian diisi dengan air zamzam. Deni bissai atinna Nabitta. Tapi iyaro air zamzam yalengngi kesempatan untuk menyentuh kalbunya Rasulullah. Iyanaro passabareng air zamzam itu bisa menjadi obat. Iyatonaro passabareng siapa yang meminum air zamzam itu merasa kenyang. Nasaba purai sigessa sibawa jantunna Nabitta. Jadi tennia atinna Nabitta ibissai, tennia. Uwae zamzam, iyarega air zamzam yang ingin dijadikan air berkah sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Iya, jadi itu ampai kongkai pammakkae. Tapi iyatu nakkutana tauwe. Engkaga air zamzam sibawa karoma. Kemudian, makkeda to panrita, engka to pahami makkeda iyaro atinna Nabitta tidak dibersihkan, tapi itambaiwi hikmah. Iya to napaseng. Makkeda iyako to melo massempajang, lebbi riolo to majjenne. Taroi makanja batewe majjenne narekko meloki khusyuk dalam salat. Iyako de namakanja kekhusyukangnge ko to majjenne, de to tulle khusyuk itu ko to massempajang. Itu penjelasan ulama-ulama hakikat. Jadi, iyako engka tau makkeda, "Magiro iya ko massempajang, Pak Ustaz, namarejji ladde seddi khusyuk, mega gangguan." Berarti kemungkinan besar iyatu tauwe wettunna majjenne de nakhusyuk. Mappammulai gare matu ko subui, atau matu ko wenni ko motoki massempajang tahajud, iyaro ko meloki majjenne, tapakanjaki jolo rampenna nyawata, tapakanjaki angolonna atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki rampenna nyawae, nappa yala iyaro wae, iniakeng memettoi iyaro wae untuk ipake mappepaccing, sekaligus iliseri paringngerang sibawa paddoangeng narekko to majjenne, tungke-tungke iyaro watakkalewe yarega lanro alewe nagessai wae jenne, ipasiaccurengngi sibawa paddoangeng, nappa tacoba gare massempajang ko purai. Sisala tu sibawa ko to majjenne, na de nipasiaccueri paringngerang. Iya. Jadi kebanyakan idi majjenne, iyami ro yala, yang penting genne ketellu. Nah, biasa begitu. Iyanatu ampai engka tau panrita mappagguruangengngi supaya de'na lesse paringngerratta, iyare'ga iyaro ko to majjenne, iliseriwi sibawa paddoangeng, setiap basuhan itu ada doanya. Iya ko de tapalai paddoangenna, abbicara ogini. Iya ko to mai bissaiwi limae, Puang, tapaccingiwi limakku pole ri sininna dosa-dosae. Talengngi Puang barakka limakku. Iya ko to makkalimommo, tapaccingiwi dosa-dosae engkae pole ri timukku. Kemudian tajagaiwi Puang timukku aja napoji mabbicara anu de'e tamasewi. Iya ko to majjulu mata, tajagaiwi pakkitakku Puang aja nite anu masalah. Paccingiwi dosa-dosaku pole ri matakku. Sitongenna, de nengka nassuroangengngi Nabitta makkada baca iyaro ko majjenneko. Cuma iyaro sahabat e, iyaro Nabitta ko majjennei, makanja paringerranna. Cuma iya ko idi na de niliseri paddoangeng makkoro, biasa de to maringerrang. Mega ladde ipibicara. Ningerrani sessa'na, ningerrani nasu-nasuna, ningerra. Napa manengngi? Jadi engka tau panrita makkada untuk tidak bergeser, bettuangenna supaya de mulalai, liseri paddoangeng. Kan doa iyaro. Karena wudu itu adalah ibadah. Jadi mestinya ibadah itu diisi dengan ingatan kepada Allah. Nasikessi-kessinna paringerrang narekko ipasiaccorengngi paddoangeng ilalenna. Iyanatu nako nabissai lima atau napancajiwi limakku tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta Puang. Nasaba manessa tau isa suruga ko alena tarimai kitta catatan amalnya dengan tangan kanan. Iya ko lima abiona aja na iya limakku ko tapancaji tarimai kitta catatan amalku ko suri monritta matu. Iya ko nasapu ulunna, bersihkan pikiranku dari dosa-dosa, bersihkan pikiranku dari hal-hal yang tidak baik, tapaccingi dosa-dosa yang kayak pole. Iya mana tu? Doccire parengkalingaku ajewe. Begitu semua. Idi mani bawa paddoangeng agi, yang penting deceng. Yang penting nulle sisumpungnge ati lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettu majjenne'ta, supaya iya ko massempajang